Hichu ahile Thursday ni a kimang hi chu. Ijeh tile Friday ni chu Saturday ni nangol, Friday ni nangol talou ding, nikho nangol talou ding, Saturday ni, ni na skip ta chu. Kagamla kit uva chu 17 tile 18, 19, 20 a nangol ding aum ta chu. Hia chu amasanga kingol doh masa kit ji chu. Aphat phat pu din phat seh ahilou pi chu. Phat seh ahilou pi chu. Kum seh ahilou pi, kum sagi kum get sunga kum khatvei ham tou hung aji hin tin. Kum seh ahilou pi chu. Ningkum a jong kasei khel lou le, ningkum a chu Tisha B'Av Sunday ni a iman u chu na. Sabbath ni. Ahile, Beit Hamikdash amasapen first temple a kipan u tin chi, kin introduction tabang sei kating. Introduction tabang ti sei dam kan sei chai chai le. Lamkai pun, thusim themkhat hin sei in tin. Second temple in sei ting pha leu kin kan sei ding tin second temple chu. First temple, iti kum a ana kisa, iti kum a ana dingdoh a, kon ana sah ti, abon a detail tah a ihet soh kei diu ta. Ihet nau chu na. Amasapen a ihet diu chu temple hi Leng Shlomo HaMelech in asah hin tin. David HaMelech in thil jouse asahna ding amanchah ahi ta, thil jouse, alhingset, aning lhingset a dalhah peh a chapa in asah hin tin. Temple kisah, temple thu iga lut masang un iti le David HaMelech chun temple chu asah thei lou jeh a. Chapa in asah khel khel. Ihet u chu, aji, an answer jong ihet soh kei u chu, ihet u ala in sei sei in tau ningkum a avel vel a kisei ta chu chi. David in aman, David lengpan amanchah ding jouse, thil jouse ning lhingset a koi nunga, asah gon a le Pathen in ajah da chu. Pathen in ajah da phat na, chi vang nang nasah thei lou, tin achapan sah ding. Shlomo lengpan sah ding ti. Aji tamtah kipe chu. Ahivanga aji simple pen, isei sei jing u, het jong ihet lou chu tun, in seidoh le, o, nget chu ona iti soh kei diu chu. Ga gel leu hen, ipi jeh a David HaMelech in, Pathen in aman temple asah ding chu ajah da ham. Leng David jou a, achapa Shlomo in leng apu chu la. Na chu, na chu, hi de ta, hi de ta. David HaMelech in temple sang e tia Pathen koma, Pathen ama chu ihet sa ma vanga. Ana ve loi loi ta. Ihet sa ma uva, David HaMelech chu lhagao level a sang a sang te hi lim sun pa hi chu, atamjo te hi lim hi mi tam ama changseh a sun jong hi dihlou pi chu jongle. Korach chapa te sut jong jao intin, David HaMelech sut jong jao intin, chule ti tai, kikhin ahi a, atamjo khu David lengpa sut hi, aman taona, tuni kho chan geiya te hi lim ho ban. Rav te hon, demon kiti le, lhagao phalou daldohna, ahilou le, mi dammo ding phat le, lhagao boh in a, aboh ding phat le, mi dammo ji intin, chu kisan dam theina dinga jong, Tehillim kisim, mi jouse Tehillim power hat na hat, hiche hi sundoh pa chu, alhagao level chu asan ding chu hetsa ahi chu. Aman jong Pathen toh kinai theina ding tia, hilai leiset chunga temple sah ding ahin ngaito a, ahin bol, ahin bol, ahin bol a, asah ding kon cha khat. Thil jouse ahung lhin phat na chu Pathen in ahin jah da ta chu. Hilai tah chu chu. Nangin nasah theilou ding, hi nachapa nasah ding ti chu. Ajih pa chu. Manglen in seipeh u heno. Ahet chu man. Ga ding heno. Mang sei Kum 60 vela panin themgao ahon. Thisan an ha so vala, Leng David. Leng David thisan ha so vala na. Ajih tama tam um intin, tua aman sei chu thisan ha so val kiti le. Leng David HaMelech chu mi iti sei ding ham. Like, dictator ti ding ham na. Ama chun, Hashem toh kinai hi chu ama hi. Hashem toh mi kinai hintin. Lhagao level sang intin, Hashem kin bol dinga chu eiti a mi tzadik. Lhagao level sang tah intin hivanga. Tua Manglen sei chu, thisan ha so val ti chu. Akom avel a, achenkhompi ho kiti mai le. Shlomo HaMelech, Shlomo lengpan asah a chu. Hoilai lai cedar thingphung adu ada thing tamtah jong Israel gam keu hilou a, gam chom. Gentile gam a kona hung tamtah import abol hi chu. Temple a dinga chu. Hiche chu David lengpa hi mi toh neighboring country ti mai le, neighboring state, a neighbor ho toh chun shalom umlou chu mai, shalom umlou chu. Pathen houin sahna dinga chu, eihon isei ding u chu lai, synagogue sahna ding mai mai a jong hi. Synagogue ham, Beit Hamikdash ham ahilou le, Pathen houin sahna ding kiti phot phot chu, mi jouse consent la ngai a, mi jouse lungnop, mi jouse in, henge pha kasai tia, mi jouse in, shalom tah a, chamdel a, koimacha lungnop mo, aning lang khat a lungnop mo umlou ding, chuchu hilou a le, um thei lou hi chu. Beit Hamikdash kiti, synagogue kiti ho. Hijeh a chu mi jouse consent la ngai chu, chu ana um lou chu. Ahile, Shlomo HaMelech chu la, ipi ong ama, athupi pen a ama, leiset chunga miching pen a ana kikoi chu la ama. The SYC Solomon kiti a ineo lai kisim sim ing chu me grammar a. Shlomo HaMelech chu ipi ong, aman shalom, shalom dei mi chu, peace, chamna dei mi chu. Akoi toh, mi hong le, chamna, chamna, chamna dei mi mong mong chu. Hijeh a chu aman sa ding kiti chu. Plus, what reason khat sei kit leng, tuni chan gei a, Jerusalem a khu David HaMelech in thil khat ana sah, tun chan gei a kitung um nalai chu. Na, ihet soh kei chu ipi ham? Ha? Kotel na, kana bang khu chu. David HaMelech in ana sah chu chu khu. David HaMelech in ana tun chu. Tuni chan gei a thi lou pi khu la. Thi lou chu. Hichu Rav te hon ipi sei uvam. Beit Hamikdash chu David lengpan ana sa ngei ngei hen lang hile thi thei lou ding tiu chu. Thi lou ding tiu chu. Tu chan gei a Kotel ho, kana bang mai mai chu, pangal ten kum ijat i khat, Palestine ten kum hijat, bomb a seu va, akap va, ipi lo vanga, chat lou pi khu la, kana bang khu. Det chet chu, David lengpa sa a chu me. Alhu lou dinga, Pathen in athu atan lha ta chu, Kotel khu. Hita khu, tia khu, Beit Hamikdash chu, David lengpa ana sa ngei ngei lang le, ana thi lou ding, Second Temple um lou ding, Redemption Third Temple jong imu lou diu chu. Gao hi kit ta chu chu na. Ajeh, anina pa ga sei thu hin tin. Ajeh thupi pen chu, Beit Hamikdash sahna dinga hi, chamna, adia, synagogue hi le ipi le. Mi jouse lunghei ngai, mi jouse lungdam ngai, mi jouse toh kitoh a, shalom tah a, thil hi bol ngai e ti chu. Hiche ding a chu David lengpa ana sah lou hin tin, chule, ajeh nina pa, iga het be, iga sei chu chu, khat chu hita a. Ana man ana sa ngei ngei lang hile, temple chu ana thi thei lou ding, tuni chan gei a ding ding. Ya. Third Temple Messiah ho. Messiah ho Third Temple tun doh ding kiti chu. Eiho. Prophecy chu chu chu. David lengpa chu Hashem toh kidei na. Ana man temple sa leng na Hashem lung. Ama thisan suai. Ama chun David lengpa bol a thisan suai. Hi deh ta. Gal bol nge hi dong, gal bol lou mala la. Aleng achan masanga jong Saul lengpan mission khat a sol a, khat te, ipi nam mi te, te de. Goliath chu atha ahi jong le, chi masang Goliath atha jou a chu ama, amin na, a fame pa chu hung um ta chu, amin hung um a chu ya chu, Saul lengpa in, koi te, koi nam te ta, tia, that dinga sol le, che bo, ka ban tanpi chu la. Atanpi a, atanna vun chu aman. Sakhao a bol a, aheng e ti tau te, an, na nung pu chu me pu va dinga. Chan gei a chu hat ni chu. David lengpa chu mi neo hi chu. Alim jong hoi lou na. Mi neo lim lim. Ama, David lengpa chu sim jong achom pile asao asao chu jong le themkhat ga sei le. Mi neo hin tin. Alim jong sonum lou, gong king king in tin. Hiche pi chun Samuel themgao in. Chi leng thao ti tau te. Chi aga nukhum a pat a chu. Armor pa, chi lengpa von armor pa, gal a chi ding pa le kivon ding pa ho. David lengpa in akihap masat ni chun alha ging the ti chu. Ama gong behseh a. Ahivang chi thao anupi a chu hung fit ni ta chu. Thao anupi a chu hung fit ni chu. Hia chu gal bol lou mala la. Ama jal a Palestine te Goliath jong athat ama chu la. Shekinah, Pathen Shekinah umpi mong mong chu. Saul lengpa jong Pathen vang umpi mong mong ti het ta chu Goliath atha a chun het na. Saul lengpa. Ahile Saul lengpa chu ipi ham abol khel, ipi a, aleng chan na pa chu. Kilah doh pi a David lengpa kipi hai. Ipi abol khel ham. Ipi na bol khel ham, Saul lengpa chun. David lengpa nung abol khel tamtah anei chu. Chonsetna dimset nei chu. Bathsheba ti le. Adeichat nu chu. Bathsheba, heni nang. Heni, David lengpa nang deichat thusim ga sei ute. Akisil pen amu le, sagoh keu a na, sagoh keu a kisil pen amu le, hoi asa ai chu. Hoi asa a, ji dinga dei chu. Ji nei lou hilou pi chu. Ji chu asang asang anei hi chu. Concubine ji tiu. Athai kem ho ti tau te pao a. Jong sang sang val hi chu. Ahoi asa phat na chu. Chenpi dinga avet le. Ama lamkai pa, sepai lamkai, a general ti tau te. Amin pi ta. Ipi tare. Ahi poi e. Jeroboam. Amin chu kahe tapoi e. Sei, Hipa jinu chu hichu a Bathsheba chu. Aman deichat jeh a ipi bol lou. Ajipa damlai sia kei jeh a pang thei lou ding tia. Front line a kapansa gal a. Gal a hung thi ta chu la ajipa thi phat na ama jinu kilah chu la ji dinga. Chonsetna kiti chu val talou. Ajipa, ajinu deichat jeh a ajipa gal a thina dinga aman plan bol a, ajipa gal a thisa aman ajinu kilah chu la, Bathsheba kilah chu la. Hichu chu chonsetna hi chu alia lin chu. Ahile itile Pathen in David lengpa chu angaidam thei a. Saul lengpa thilbol khel chu isei diu ham. Aman bol khel chu imacha lou ti chu. Amalek te tha timit ding ti chu Pathen in asol chu. Kati chu, Amalek te lengpa tha dinga apeh chu aman atha lou ti chu. Hina. Amalek te toh gal nache teng phat leu. Athil alo ho khatcha nachom thei lou diu. Gancha tahtah insung thil keu tahtah imacha nakailut lou ding ti chu. Ahivanga Saul lengpa chu mipi ho kiphin ta chu. Neh ding adu ada. Ahile Amalek te toh gal sat a chele anjo tau chu Pathen Shekinah aumpi lai chu le ama hi. Aumpi Amalek te toh gal a chele antha chimit ta. Numei nao chapang ho chu abon a tha chimit ding ti chu Pathen in. Samuel themgao a kona thu apeh a. Numei tahtah chapang hi tahtah. Sumang kai chai kei ding. Thupeh chu chu. Ahivang aman numei chapang ho sumang lou. Alengpau Amalek jong that lou ahi. Chule bong hi tahtah, kel hi tahtah, kelcha, kelngoi hi tahtah, ahile insung thil keu tahtah tamtah akailut. Hichu ipi jeh ham, mipi ho ding ti sana hi. Lunggel, leng khat hina jal a chu kamite ding kagel lou kho e. Numei naosen, numei chapang ho jong hi, khat le khat in a kiumpi a, umdan tina tong dinga. Hichu ding gel jeh a aman apui chu. Amalek chu le, alengpau chu la ibola tha lou. Gal hinga hi kai ding. Jail a hen ding. Ti chu ama lunggel chu. Athilbol chu thilse ham, se behseh ham. Mipite ding gel jeh a bol chu na. Ama Pathen in hiche abol, hiche Pathen in kathusei na ngai poi tia, aleng chan, aleng hina pa, a Shekinah ladoh peh a, David lengpa chunga koi pi chu la. Ipi jeh ham, Saul lengpa in, Hashem ken kabol khel tai, ati nom lou chu. Mipi hon, leng khat hina jal a mipi hon, hiche, hiche, hiche atiu le. Tia kabol ahi, tia kilep hi chu. David lengpa in ipi bol ham. Bathsheba chu, thu a chu. Ajipa, aman, ajinu deichat jeh a ajipa athisa, aman jeh a thi. Ajinu kichenpi ta. Achonset dan dan chu David lengpa in ipi bol ham. Suva nei kit ta chu, kisih chu, Hashem koma tao kit ta chu. Kabol khel tai tia, im lou tia, kabol khel tai nei ngaidam in tia, Pathen koma ngaidam athum. Talmud a khu ihung lhun teng, chunga khu, ilagau hi question thum kidong ding ti la khat chu ipi ham tile. Lai leiset a na um lai a, honest tah a hinkho naman hinam. Jousei mi nahi ham, ahilou kitah tah a hinkho naman hinam, question kidong ding. Hashem in jousei kiti hi apum vet nom lou. Hashem in jousei mihem kiti chu pum thet a thet bou. Chuche a Saul in jong kilep gu teitei na, chuche a chu. Akilep gu teitei. Hashem kana bol khel tai ti hen lang aman jong honest tah in. Chuva nei hen lang, kisihna nei hen lang hile vang chun. Ama chu Shekinah chu um mang lou ding ahi. Thilbol khel chu imacha hilou, ahivang kilep teitei a chu. Hichu hichu. Ipi le, nang chu isei sei tauvin langa, ni kin tam. Mat diu tam. Beit Hamidrash amasapen, thusim, kiti le. Ken, hiche laiya, ken, hiche laiya, heritage a khavet hintin, mana chom. An vet ding hintin. Source um hintin. Adih, akibang lou khat le ni um jongle, adih lou, tina jong adih lou. Chidkiyahu lengpa, Israel te lengpa, Chidkiyahu kitipa, lengchan laiya, Beit Hamidrash masapa, first Beit Hamidrash ana kisuhset hintin. Akisuhset kum chu, semtil a pat a, in simai le, kum 3338. 3338. Tukum hi 5779 hita chu. 3338 a chu Beit Hamidrash ana kisuhset hintin. Hichu koi lengchan lai ham iti ahile. Leng, amin ipi ham. Chidkiyahu. Chidkiyahu, English pao khu ipi kiti ham. Hilou pi che. Zedekiah, Zedekiah. Zedekiah kiti la. Zedekiah. Zedekiah kiti. Hezekiah chu kiti. Hezekiah. Hezekiah hu kiti chu, Hezekiah chu hilou. Zedekiah kiti beta. Zedekiah, King Zedekiah. Zedekiah. Hiche, eiho. Ivit pao a Chidkiyahu. Oh, mial chi leu hen na. First Beit Hamidrash chu koi lengchan laiya ana kisuhset ham. Chidkiyahu lengpa, akisuhsetna kum jong mial chi leu hen. 3338 hichu. 3338. Chu Beit Hamikdash amasapa, first Beit Hamikdash ahung kisuhset dan themkhat Midrash a kona, commentary a kona themkhat thusim seipeh ding. Lamkai pu Rakhem. Ja, Khazan pu in introduction chu neo khat eipe tauvin na. Shlomo lengpa khanga ana ki khat hi, Shlomo lengpa khanga ana kisadoh hi ati tau chu. Leng David in asahdoh got ahin, Nathan themgao koma gadoh le, sat tang o ati le, Pathen in Nathan themgao koma chu, ibola ama koma sah in nati ham na, achapa chun ahin sahdoh ding ati aseipeh phat na chu. Nathan themgao jong gache a, ahipoi, nachapa chun tu, thusim chu het diu ta chu lai kah la chu, hoitah Bible a jong kimu ta chu chu. Shlomo lengpa hin iti lengchan lai kum ali channa pa hi temple hi sah ding kin gon pai an pan chu. Hiche chu iti ana hi am tia le, a date ga hetchetna dinga na, 833 BCE hi chu. Hiche kum a hi Shlomo lengpa in temple sah ding kin gon pa hi an pat ta chu. Ale an patna hi, i het ma bang a, hoilai mun a kisa ham temple chu? Jerusalem a hoilai a? Mount Moriah. Har HaMoriah, hoi, hiche chu, chulai mun a chu ipi dang thil ipi dang na soh e? Ha? Har HaMoriah chu, ha? Isak maicham. Ale adang la khat da. Yaakov in khang, ti la chu. Ahile. Beit Hamikdash mun dang a sah thei lou, ibola lai khel khel a? Answer sei pai pai. Answer sei pai pai. Ibola Akedat Yitzchak umna toh, Yaakov Avinu in mang ana neina mun khel khel a chu, Beit Hamikdash a sah ham, Shlomo lengpa? Mun theng. Amun chu theng ham? Amun chu theng ham? Amun chu theng a chu. Ahivang a chu kimatna um di chu, chi reason thum a chu. Yaakov Avinu in ipi ana bol ham chulai a chu? Mang in. Aban chal jing o. Aban chal jing o. Yaakov Avinu man. Chule. Hiche question chu pending a koi diu cha, ena ki. Ale, khat in Shlomo lengpa chun kum ijat asuhlut na ihet uvem? Temple sah dinga. Kum 7 asuhlut cha. Kum 7 asuhlut na, 827 BCE a ahin sah chai chu. 833 BCE. Sah pan, 827 a sah chai. 33. 33 a sah pan a 27 a sah chai. Hiche ahin sahdoh jou kum 410 ding ahi. BCE chu. BCE. Chi sa aban le, Ezra kon kal to na. 833 BCE a sah pat, 827 a sah chai na. Hiche chu, hiche jou jou a kona, kum 410 sung hi temple dinga chu het tau na le. Hiche sung sese a chu, gamsung hi ana ma nom jing chu. Hiche lai gamsung chu ana ma nom jing ana hi a. Hiche lai khang a chu ipi ti ham tia le kahin sim chu ana la nal chu. Israel chate dinga sana khang ana hi na. Ama khopi chu chihna bulpi ana hi. Chihna bulpi jong hi, hausatna bulpi jong hi, thupina jouse, lailung jong ana hi, leng le lal ho jouse, milham ho jeng jong abon cheh uva. Iti sei ding ham, Israel gam, Jerusalem tia le mi jouse, alsung uva, timul kilip jeng jiu chu, hiche lai khang a chu. Ana nasat dan dan chu. Sumkol veina business ti a jong le, eiho, ipi ta, India dinga business a dinga center hi kasei dinga Mumbai na metropolitan city ho hung hi ta so na le. Hiche lai khang a dinga vannoi leiset a business a dinga lailung tia le Jerusalem ti hi chu. Ahausa pen jong ana hi chu. Le, thuchih a nasei uva, ti sei uva, mi jouse chu alengpi goi cheh uva theiba phung noi cheh. Mi jouse chu ama ama lengpi goi ne ama ama theiba phung nei soh kei u ahi ti chu. Chan thuchih a nasei chu na. Thuchet ahi tina hilou, thutekahna thu a. Thuchih a ta chu nakisei ji chu. Ale, Shlomo lengpa phat chu hung kichai ta. Phat hung kichai jou jou a hi, achapa min ipi ham? Shlomo lengpa jou jou a hi, ama chapa mi phalou va chu tau te na. Rehoboam. Ama khang hung hi a kona thu hung boi pan ta chu. Na le, Shlomo lengpa chun, ihet ma, ihet soh kei ma bang uva hi ji tampi tah ana nei chu. Ajite ho jouse chu, Torah a ipi ti kisei ham tia le, leng khat chun ji 18 khel nei lou ding ti hi chu. Na le, ale Shlomo lengpan ipi abol tam, ji 1000, sang sang a anei ta chu. Ahi chu a kona chu, ibola ji tampi tah anei ham question doh thei chu na. Ibola Pathen 18 tia ibola aman ji chu chu nei ding ati ham na. Ajeh chu adang hilou pi chu. Leng tampi tah kona ji, achate ho, achanute ho, akichenpi ahi a le, abon kei uva, kijopmatna um soh kei ta chu na le. Hiti chu chamna hung leng ding ta chu. Chu lungtupna chu abol chu. Ahinla, ihet ma bang uva chu, Proverbs a ipi ti kisei ai. Mihem in tlabang lunggel jat nei jongle, Pathen lunggel chu, Pathen lunggel pa chu chelha teitei, lhung teitei ahi ti chu ipi seina ham. Shlomo lengpa chu banga chingpa chengin jong, Pathen in asei pa chu, apalkeh a, apha ding agel a abol chu, ahinla, apalkeh a abol a kona chu, ajite ho ipi ti tai, milim semthu lama hung che u na le, achapa hung se ta, Rehoboam na. Ta chu hung se pan chu, ti chu ipi seina ham, mihem in, mi tamjo in thil ho hi, alunggel a hi kipodoh nom chu, halakha tah tah ipi tah tah na le. Hilou, lekhabu in ipi asei ham, Hashem in ipi asei ham ti pa chu, vetchil cheh cheh ngai ahi ti hi chu. Rehoboam in ta chu, Rehoboam ta chu lengchang ding ahung hi phat na chu ipi ti tam tia le, hung kikhen tel ding ta chu. Israel gam chom, Judah gam chom, na le. Ta chu hung kikhen tel diu, Jerusalem lam side chu Judah te achang, na le. Israel te chu 10 tribes ho, na le. Phung 10 ho sese chu hung kikhen tel uva ta chu lenggam ni a hung soh ta chu. Israel lenggam, teni lenggam ni a hung soh jou uva hi alang alang a milim semthu ho nei hung kal cheh, hung kal cheh, hung kal cheh ta. Ale ta chu milim semthu ho, houna hi, hung kal cheh, hung kal cheh phat na hi themgao ho hin apho, apho, apho jeng uva chu. Na, ibola milim semthu ho ham Pathen khat seh bou, apho, apho jeng u. Ahinla, ihet chu la, eiti koi, ti koi man pho kingai nom lou chu. Hiche ma banga chu Israel chaten apho ana ngai nom lou. Ipi ti agel uva, angai nom lou kiu talou. Hiche themgao ho chu, themgao lhem ahi e tina lai set u chu. Themgao lhem ahi e tina lai set u, themgao hon apho u chu na le. Eihon jong, khenkhat loi loi in ipi ti ham tia le. Hoitah, khat chan a mi ahin pho teng tah le khun. Jouse hi bou e tah, mi notdoh nom ai koi chu. Vannoi leiset a Rav te ho jong themkhat, iti sei nam, nasa jep a hung houlim teng tah le khun, min amu nom lou chu. Fake rabbi ahi tia koidoh jing u chu, hilou pi chu. Hiche pa themgao ho jong chun, ta chu, nasatah tah, phosalna anei u, anei u, ahivang koiman angai nompi talou, na le. Chulai khang a chu koi ana hi ai, Zechariah. Zechariah chungchang thudol jong hi, thil nasatah ana um chu. 661 BCE kum chu. Chulai kum a hi ipi tam tia le, Zechariah ben Jehoiada, leng Jehoiada chapa Zechariah hi ipi ti tai khat ve hi. Ama hi, ha? Ama hi Zechariah hi ipi ti tam tia le, akigel ahi chu. Israel chate hi, iti kiphoh in kiphoh vangin, akanna tapon, khat ve hoitah in phat, hoitah in phat khat hi choose bol in kating, hiche phat tah hi kabol chah le. Na le, Zechariah mi maimai hilou pi chu. Oh, apa jong leng ana hi chu. Ama chu koi ana hi am tia le, asopipa, a cousin pa jong hiche lai khang a dia le, lengte insunga hi chu Zechariah hi na. Ale mi maimai ana hilou chu. Themgao hi na chung chona na. Ale, Zechariah chun ipi ana bol tam tia le, Yom Kippur ni toh Sabbath ni achuh khom chet nikho chu ana lhen ta chu. Ana lhen a, hiti chu Sabbath ni toh Yom Kippur ni achuh khom ni chan a chu ana lhen a lai a chu. Nasatah a phosalna anei ta chu mipi ho chu na. Phosalna nasatah anei a le lengpa chu hachang hung thah ta chu, ran nangin chi keiho nei seipeh ho ta hung luhang a ipi ti ta. Phosalna kasei bang, isei bang uva chu phosalna koiman angai nom lou. Na le, eiho khang a jong, koi khang a jong. Hiche a chu koiman phosalna angai nom talou phat uva chu, ipi ti tai. Mipi ho koma lengpa in mipi ho thu apea, song in sep lih uvin tia, song a selih sah u ta chu. Zechariah chu na. Zechariah themgao song a selih sah uva, song a selih phat uva chu ipi ti tai. Athisan chu tola longa phul jing jing, kum, ha? So jing jing ta chu. Tua kum 252 gei. Na, ta chu phul phul jing, 252 years jen chu phul phul jing a ta chu, so so jing. Koiman asumit thei talou, lei achop khum u na. Lei achop khum vang uva kanna lou. Phul doh tei tei hung kal to a phul tei tei lai chu. Hiche a chu chonsetna sagi abol doh u ahi ti, Zechariah thao a kona chonsetna sagi abol doh u ahi kiti chu. Hiche lang pa chu ga lut da leu hen. Hiche a kona chu, ipi ti tai. Temple, hiti ma het ma bang, hiti ma banga chu temple hung kisuhset masang 90 years masang a, jenga jong ta themgao hon apho apho jeng u na, lamkai hon apho u, kisem pha uvin, kisehna nei uvin. Temple hung kisuhset tai, tai ding ahitai ti, adu ada apho, koiman ngai nom talou. Ale, ispana chu ipi ti tai tia le, 555 BCE kum a hi. Sanherib, Nebuchadnezzar pupa na le, Assyria lenggam te. Amaho hin ipi ana bol uvem tia le, Israel Israel lenggam hi an bol cha kigot u ta chu. Israel lenggam an bol u ta chu. An bol uva Israel lenggam sunga dinga mi tampi tah sang aja a ta chu akai, kaimang a koi u ta chu. Israel lenggam nop tah bol uva na. Ajou jou a ipi ti tai, kitol uva Sanherib lamkaina chu, Judah lenggam koi noiya ana hi ai. Hiche lai khang a chu ihet uvem. Injo sei u chu Hizkiyahu lengpa na. Leng Hezekiah, Hizkiyahu lengpa. Chula. Sanherib in Judah lenggam ahung lut dinga chu, leng Hizkiyahu lenggam khang hi chu. Ale, leng Hizkiyahu chun ipi ti tam tia le, ama hi micha dihtah ana hi chu. Micha dihtah ana hi a, ta chu ipi an bol tam tia le, leng Sanherib toh sepai ho ta chu lenggam ta an um kimvel u ta chu, Judah lenggam chu na. A emunah hat dan dan chu leng Hizkiyahu chu, Hashem, nei na lo lo kilo tan, kei ka imut ding tai, emunah ka nei nang chunga tia. Ki imut dap be ta chu. Jan kah a pul hung lang a, Sanherib toh, a sepai jouse pan kei a pul a thigam suh kei ung ta. Tahsan na power hat dan dan chu na le. Emunah power hat dan dan chu. Hita chung hi a, hiche jou a kona kum 150 sung sese hi Judah lenggam vang chu ding nalai ta. Jerusalem umna mun chu na Judah lenggam ding nalai chu. Ale, ihet tau chu thusim chu leng Hizkiyahu in ipi ti tai. Leng Hizkiyahu chun ji ana nei nom lou chu. Mi acha dik dan dan chu, mi jouse hin ama hi Messiah hi ti tai tia akoi u chu. Ahin, ji ana nei nom talou chu, Isaiah in hunga ibola ji nei nom lou ham tia ahung pho. Isaiah, leng Hizkiyahu in ipi asei. Ka chapa kei a kona hi Manasseh hung potdoh ding, Manasseh mi phalou tah hung hi ding ahi ti. Chuchu nang sei ding ham. Nang dinga mitzvah hi chu ipi ham. Torah in asei chu ipi ham. Tu le tua nabol ding pa chu. Ahung sohdoh pa chu apha tah tah, ase tah tah nang kin ahi pai ti chu. Eiho a dinga jong kijildohna lien tah khat mai chu ahi. Tu le tua ibol diu pa hi Pathen ipi asei chu adih ham, adih lou ham ti pa chu. Ahung potdoh ding pa itobang ahi ding eiho khol ding umlou chu. Asei pa Pathen tu le tu dinmun a ipi bol in halakha in ipi asei em ti pa chu. Ipa chu ibol doh phat uva le ahung soh doh ding pa chu Pathen khut a um ding ti pa chu. Jildoh ding hoi tah chu. Isaiah themgao in leng Hizkiyahu chu aga pho a ipi ti tai. Aga pho phat na ta chu. Achuti ding ahi a le, nachanu nei kichenpi sah tan tia. Leng Hizkiyahu in Isaiah toh hung kicheng hon ta chu. Isaiah chanu toh hung kicheng hon ta chu ti kha. Ahile. Ale chua kona chu ipi koi hung potdoh tai. Leng Manasseh, ihet tau chun. Leng Manasseh mi phalou tah hi chu. Aphatlou dan dan chu ipi tai. Chu tu jingkah jong kapan sei ta chu. Baal khat. Milim semthu chu an choilutna temple masanga, temple sunga koilut keu hilou a, ark bomb anung ngatna masanga bohkhup. Chan geiya chu pang ahi chu. Seh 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 lou chu. Ajong chu Isaiah in apho geicha apho ahi a le, apupa mama chu jingkah jong sei tau jan hi, ajong jan pu dang asei a na. Atha lih ta chu, apupa mama chu. Leng Manasseh, apupa Isaiah chu atha ta chu. Ale, hichea kona leng Manasseh chu achaina khia hi ipi ti tam tia le, khia thi, Philistine te na lo, na le aman chu, Messiah, leng Manasseh chu. Khia chin te poi, ana kim, ha? Manasseh aman te chu, leng Manasseh aman chu. Khia chin te poi koi chet chu tam na. Ahin, athi ding kon chu khat na vang hi, teshuva anei chu. Na, thi ding kon mi hon amat uva, koi te ham khia chin te poi, oh. Amat uva mei chunga hita hi bel chunga ago u ta. Ago phat uva ama hin. Amin pha thei jouse, koi koi ham, Krishna hi tam, Jesu, amin pha thei jouse, abon kei uva, amin pha taona, aman kana talou chu. Achai chai na pha, ahi che dih tapoi. Pathen hi khat seh bou, umpa bou chu. Ahi ta dem ta, kisihna nei a ta taona, aman phat na chu. Ama umna, ta ahon nau bel chu, ta hung kidom a, ta chu kidom doh a, ama ta chu teshuva nei doh a, ta chu ama chu hing doh a pai pai ta chu. Ale ama hin chapa khat nei, ama bana koi hung hi ai leng. Amnon, leng Amnon, Amnon, leng Amnon, Amnon hi hung hi a, ama hi, ama jong mi phalou, apa sanga mi phalou cheh hi nalai ti chu leng Amnon chu na, Amnon chu. Ale, aphat lou behseh na chu mipi ho jeng in amu nom hih uva atha lih u chu ama chu. Ale, ama hin koi, ama cha, ama noiya koi leng hung chang kit nai. Leng Yoshayahu na, Yoshayahu, Josiah tia het u chu. Leng Josiah tia het u chu. Yoshayahu in leng hung chang a, ama chu mipha ana hi chu. Phat khat na hi amaho khanga Kohen Gadol pa hin ipi abol am tia le. Eiho a hi khat um a chu. Torah a hi answer jouse kimu nom di chu. Thu ihet mo khet chan geiya jong Torah khu phodoh a ivet na hi le answer potdoh chet jing ji chu. Kidan a kidan chu. Ale che dinmun a khat na hi, Torah scroll hi, Kohen Gadol pa chun khat vei ta an phoh le hin. Avet na hi le hin. Het hahsa tah portion khat hi amu doh chu. Ale leng Isaiah hin che adih poi. Pathen sign eipeh u ahi na. kisih uvin tia sign eipeh nau ahi tia hi, akilah a. Panch keiya, ta sepai a soldier insung hoa chu, milim semthu umlou nam tia, pana suhtong a check sah ji chu. Ahile, hiche a hi, mipi ho jouse chu, ipi ahin bol ham, chalak kit dan dan u chu. Chulai khang a hi gagel thei khop se chu, ibola tu khang a igagel a le. Gache a langa milim semthu langa, alaiholna, nauva ho gabohkhup ding, ilung uva gel jongle kida um a chu na le. Ahile, chubanga tzadik ho khang a chu iti dan a chu um thei ham na. Ihet diu khat chu ipi ham tia le. Hilanga chubanga tzadik khang hina dol a chu, Talmud a thil khat kisei um a chu. Zeh keneged zeh bara Elokim hiche opposite hiche Pathen asem in ahi na. Khat apha asep le ase asep. Apha hat a dungjuia ase jong na hat chu. Ipi seina ham tia le, chulai khang a milim semthu ho chu. Tijat um dan a chu ana pao thei u ahi chu. Ana pao thei u. Hiche na ho ahile vangbohna jong direct ana mu chet jeng tiu chu. Mitmu a na. Kidan a kidan chu. Question khat umdoh kit thei ta chu chu. Achuti a le. Milim semthu Pathen chu khat seh bou ihi a le, ibola milim semthu houna kon vangbohna um thei u ham. Na le. Khatvei a jong chu kinel khop seh tau chu, chu seida kit tau te a. Leng Manasseh chapa, slicha, Amnon chapa leng Yeshayahu chun ta chu sepai ho asol lut uva, mipi ho chu ta pana in ho jouse chu a search sah u na. Amu jou lou. Ipi ti asel lou, kitan ana la na lou chu. Israel chate ho chun. Mi lai kot hitai tau te. Kot ta chu. Sepai ho chu ahung lut ding ta le, kot nunga chu asel. Ale kot chu ga khon doh le, kot nunga um ta na. Akhol chil deh diu na. Ana um talou chu, milim semthu khat cha mu talou ding ta le, apot doh le, kot chu kha le, kot nunga chu um kit ta na. Hiti chu ana kisel u chu. Ale ta chu, milim semthu khat cha mu doh talou. Na le. Milim semthu khat cha mu doh talou phat uva chu, ka lenggam vang hi tzadik mong mong hitai tiu ta chu. Leng Yeshayahu chun. Ahi phat na hi, hiti tabang, hita chu mi jouse tzadik hitai tia kigel phat na hi, phat khat na hi Egypt lengpa hin, hung suh a koi lenggam, lenggam khat hi bulu ding ahi hung suh ahi. Egypt lengpa hi. Hung suh le hin, Yeshayahu koma chu thu athot a, lengpa, nagam u hi nei jot paisah uvin na. Imacha kadei pouve, na lampi uva kajot pai diu bou chu ahi na, kavel le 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 phat lut val ahi ati chu. Ale lengpan ipi asei em, angaipoi. Kichat hung ikhat ta chu, kagam, ipi pi ho chu tzadik phat uva chu, Hashem in eiumpi nau inte tia kigel a, kalutsah lou diu ahi ati chu. Ale, chuti, kha se khat hin na, nei cho hih uvin na. Tua hi, nei lutsah lou uva hi ale, kan bulu leu, nang jong nathi tha ding ahi na. Ikhat hih uvin, ngol hih uvin lang, nei lutsah uvin ti chu. Ale, achea jong chu, gamsung tzadik ta, ipi ti nei tha jou diu ham ti chu, leng Josiah chu na, Yeshayahu chu. Ale langa, themgao pa in ipi ti asei e. Angaipoi, lutsah uvin, na lenggam hi tzadik dan a namu vangin atzadik pouve tipeh chu. Na, themgao hon aseipeh u chu. Ahin, slicha, Jeremiah na, Jeremiah themgao in aseipeh chu. Ahinla, khat pan thu mang lou, thu mang talou chu. Chu chu, i rabbi te ho thu man ding apoimo chu na le. Ichena ikalson na neocha geiya jong, rabbi pan, veilang Torah in ipi ti asei e. Velo taturu yamin ushmol. Jet langa jong, veilanga jong, rabbi te ho khan nakihei mang lou diu ahi na. Veilang chu jet lang ahi ti jongle, ahe na tia napom jeng diu ahi ti. Chan geiya chu Rav te ho thu hat na hi chu. Ama in leng Yeshayahu in, a Rav pa tau te. Jeremiah themgao, Jeremiah hu themgao in. Angaipoi, lutsah hih uvin, na mipi te ho, tzadik hi dan a namu chu, tzadik pouve ati chu. Khat pan lah talou pi chu thu. Ahi phat na chu ipi tai. Egypt te chu hung lut uva, lengpa geiya bon uva tha ta chu. Mi jouse tha chai u. Pot tau. Ale leng Yeshaya, mi jouse ti sei khel chu, mi ahing doh um na ve ta hin. Abulu uva, agam chu hung kisuchim a, slicha, Israel, sorry, Judah gam chu hung kibulu tai a, ahi khat pa lengpa jong atha uva ta, Egypt te chu adalhah pai pai u ta chu. Ale leng Yeshayahu jou jou a koi leng hung chang kit nam ti ale Yehoiakim kiti pa hi. Leng hung chang a, ama hin, mi chonpha na hi talou si, leng Yehoiakim hi. Ale aman kum 40 jen Israel chate chu, aphosa, na hi poi, na teshuvah nabol diu, milim semthu ho nangah diu. Jon thang hoi nangah diu, abon chike, apho, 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 apho jeng. Leng Jeremiah in, themgao Jeremiah in, apho, apho jeng. Koiman angaipi nom kit talou chu. Ale, ipi ti tai tia temple hung sit masang kum 18 masang a hi, Hashem in, khat koma chu. Jeremiah koma, Eicha lekhabu hin sun ti hi chu. Tua chu het tau am, Eicha hi tu jingkah sim u, tu jan hin lha sim u, kala chu, Lamentations koi na sut hai. Jeremiah in asut chu, Jeremiah themgao in asut chu. An sut, Hashem in an sutsah pan ta chu. An sutsah ahi a le, ipi ti tai. An sut sut, an sut sut, an sut sut ahi a le, hiche asutna ban ho chu, leng Yehoiakim chun, aga mat doh ta chu. Na, Agavat doh a hin sim teu, ipi ham kisun chu ga ngai u te ati ta chu, themgao pan sun chu. Ahin sei ta chu. Amasapen a, Jerusalem ahom keuva kijam ahi. Aga ngai chu. Lengpa, Jerusalem ahom keuvin kijam hen lang ipi ti kijam le, lengkap chan lai sia khohna um poi ati ta chu. Aban sim tau. Judah jong genthei lheh in kaimang in aum tauvin ahi tile. Ipi khoh ding ham ti chu. Ale abana hin sim be hih teu tile. Galmite ho achung uva hung pang uvin, hung pang uvin tin, ahin sim doh phat na chu ipi ti ta. Galmite ho kachung uva hung pang ding ti chu, kei khel a lenggam, lengdang um ding na, kanom poi ti ta chu. Lunghang behseh a ipi abol tai. Khat to, hiche asutna scroll chu, ala a mei a akol lha ta. Aspa nasatah a thina toh e kiti chu, ipi ti thina toh ham ti vang chu, Midrash la um tan tin, heta poi na. Ahinla kiseina chu, nasatah in, melsetah in thina toh e ti, hiche tobang thil abol tina chu na. Ala Jeremiah in, ipi ahin bol tam jou jou a chu, hiche Jehoiakim chun, lha thum seh seh dinga lenggam ana poh man chu a, chia chu. Hiche a chu Jeremiah in ipi ahin bol tam tia le, Hashem in, Eicha lekhabu nasut chu, chapter 3 bou nasut chu, aban teni jong sun chai doh ing tan tia, asut chai sah ta chu. Hichea chu, amu masat ta chu Jeremiah hin na. Temple hung suhchet ding tai ti hi amu masat ta chu Jeremiah hin. Ai, kap kap jeng Hashem. Kap kap jeng, kana lou. Mipi ho koma lungset tah in kisem pha uvin na, chuti lou le temple hung kisem tei tei ding tai na. Kisem pha lou uvin. Kap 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 jeng tao na man, ta chu tao tho jeng. Ahivang khatcha koiman thu ngai nom talou. Ahile. Jehoiakim bana koi leng hung chang tai. Zidkiyahu, Zedekiah, na le, koi noiya, Nebuchadnezzar noiya. Nebuchadnezzar noiya leng hung chang ta chu. Leng Nebuchadnezzar hin, mi ha, het u chu gam, lenggam vai po na nai khan chu. Ai, Nebuchadnezzar hin, Judah lenggam sung po dinga hi, leng Zidkiyahu hi akoi chu. Leng Zidkiyahu chu atuna, iti sei ding ham, puppet banga, akichepna anei chu. Leng Zidkiyahu chu mi tzadik ana hi chu. Ahin, ipi ti tam tia le pha, ipi ti tam tia le pha khat na Nebuchadnezzar lengpa in Zidkiyahu lengpa chu akouva. Torah athamsah a, kathu a kona napam pet lou ding na, nakikhat doh lou ding ahi, iti sei ding ham, nei nungsun lou ding ti ta chu na le. Nei nungsun lou hel ding, kitep min ati chu. Ale khat pa in Torah atham a kitep chu. Chuti dungjuia chu, Zidkiyahu lengpa chu ana kitep chu. Ahile, chulai a kona chu, temple suhset patna hung kipan le ta chu. Kum 18 sung sese hi heritage a kona neo khat kan lah le le chu. Kum 18 sung sese hi ipi ti ham tia le, vana kona hi ogin hung kija a, Nebuchadnezzar khat sunga chu na. Ipi ti ahin sam ham tia le, vo solchah gilou, chen lang la pupa in theng chu gasumit jeng tan, ijeh inem tia le achapaten athu amang tapouvin ahi na. Le, ale, ta chu asam asap jeng chu, Nebuchadnezzar koma, Nebuchadnezzar chu chi nom lou vai chu, ajeh chu agel a hi, Sanherib jong, kapupa Sanherib jong, leng Hezekiah dou dinga kache le, jan kah bon a ana kisuche u. Kei kache jong leng hiti chu hung um thei ahi tia kicha chu. Akicha jeh a chu chi nom talou chu. Ale hin, ahijongle, hibang lom a eikisol hi, chance kive hen, vang kive hen, tia hi ipi abol tam. 49 jen, vei jen, vang avet. Ipi ti avet ham thil doi le kah, jat jat aman chun. Hichu lou, chu la neo khat gasei le hen na. Thilpi thum ala. Khat chu ala masat pen a, Rome lang. Romi ti diu ham. Vet pao a Romi kiti chu. Rome lang kap chu. Akap le, alhun masanga poh jal a na, thilpi chu. Hung kitang ta. Ale, Alexandria lang gam khat mama, akap kit. Poh jal a hung kitang lha. Kana talou na. Jerusalem akap le, leng jal a achun ding mun kachu che. Na, ati, chuvang hi, hung hi thei, bai thei, ati. Avel a abol kit a, ti abol lai. Muchi thum atu, na, tai thum atu, khat chu Jerusalem min asa, khat chu Rome, khat chu, ta chu min asa soh kei chu. Ai, na le, adang sese chu abon a gop soh kei. Jerusalem a pa chu hing doh. Kajo mai thei tai ti. Abana chu ti vet kit nai. Ta hi boat, ta kong boat na. Thum ala a, tui chunga akoi. Amin asahpeh cheh kit so jouse chu. Na. Ahile, ta jan kah, ta chu akoi a hi ale, koi a hung kitol lai Jerusalem min asahpeh pau chu. Ta kitol mang. Ahi seh seh chu dang ho chu umna mun uva um na. Ahin Jerusalem min asahpeh pau vang chu ta chu potdoh ta. Kidang sah val ta chu. Thil chu avet na le 49 vei jen ta chu chom cheh a na. Avet chu. Abon cheh a Jerusalem ajo, najo ding ahi ti a na. Thu hung kipe soh kei ta. Ahile hin, ta thu hung kipe soh kei phat na hi. Ahivang ama hi lunggel khat nailou chu, kipah lungthim hi nom nailou chu. Phat na chu ipi ahin bol tai. Nebuzaradan ahin sol jo nalai. Ama chi ngam talou chu. Ahi phat na chu Nebuzaradan ahin sol ding nalai chu. Ale, Ammon toh Moab te ho jong hung u chu. Hung uva lengpa kicha hih in, chen, khoh he kicha hih in. Ajeh chu, amaho athemgao ho toh, Israel te themgao toh uvin temple kisuse ding ahitai tia. Apom u ahitai na ati chu. Ale lengpa in, hoiya ithei ding ham, henge, a Pathen uvin Israel chate chu dalha tauvinte, hinla, hung kile kit taleu la. A Pathen chun hin le umpi kit taleu, ipi ti ti ati chu. Ale hin. Hin le umpi kit taleu hen, ipi ti ti tam ti phat na chu. Lengpa, olmo hin adalha sau hile, upai um talou chu, achonset na va, melse behseh a le a Pathen hun dalha u ta, hung kile kit tapon te ati chu. Dihlou chu, adih chan a chu ipi ham. Israel chate chun, last second a jong, teshuva nei a le, kisihna nei a hi a le, Pathen ahin nung kile thotho ding chu, last second gei a jong na. Ahivang a chu, ihet ma bang a chu, teshuva nei talou piu chu. Ammon toh, ta chu, tilkhouna ahung piu Nebuchadnezzar koma Ammon toh Moab te hon. Ale, Ammon toh Moab, ta, ahin khat phat na chu. Nebuzaradan ahin sol ding hita chu. Ale, sepai ho ahin sol ding uva hi, Chidkiahu lengpa hi, ipi tam ti ale. Ama hi, ama thusim neo khat gasei u te, gahet thei ding uva. Ama hung, mun chom chom a jong, thil dang chom chom a jong, Chidkiahu lengpa hi, Nebuchadnezzar koma kitepna pa chu suhkeh chu. Na, khat ivet diu chu la khat chu. Phat khat na hi ipi tam ti ale hin. Chidkiahu lengpa hi galutna, Nebuchadnezzar hin rabbit na, rabbit ta ana mat la ana choi chu. Ban ta khat asadoh na, ahing lai changa chu rabbit chu na. Akhut khat lang asadoh aneh chu. Aneh, ibola aneh ahi chu. Ajeh chu gal kona chi teng ta le hin. Koimacha chunga, iti sei ding ham. Khotona avetsah theilou chu na le. Atha ding kon ta, khotona avetsah le khat pan ahin sat lih ta chu, khoto ka a chu na le. Hiche chu umlou na dinga chu, lunggel a hi, iti sei ding ham. Iti sei ding ham, mi kilou mong mong, mi melse mong mong. Ahi thei dia, ti chu bol chu, rabbit chu, keng a lah toh ta, ahing lai chu na chu na. Sadoh a, aneh chu. Ti chu abol chu. Ale hin chilai tah chu Chidkiahu lengpa chu hung valut in tin le, Nebuchadnezzar chun ipi ahin sei tai. Amu ta chu, na, mi masanga abol ding chu, vet tha leng khat ti abol, vet tha da um ta thil chu, na le. Ahi chu Nebuchadnezzar in Chidkiahu lengpa koma chu. Na bol doh hel, hiche thu hi, koima koma na seidoh lou ding ahi tia, kitep sah chu. Khat pa in, okay, kitep ta chu. Na nei a, hung potdoh a, ama nu het diu khat chu Chidkiahu noiya hi leng nga jong um kit ahi chu. Pangal ho taute. Eiho het ding na. Leng nga ho ta hi um uva. Leng nga ho sese chu nom lou. Ka chung uva Chidkiahu lengpa, Israel lengpa um ding ka nom pouve ti. Amaho kihou khom uva. Chalak ahin bol ta chu. Ipi ti ahin bol ta uve. Chidkiahu koma gache uva. Leng Chidkiahu koma ipi ti gasei uvam. Lengpa, ahipoi, ka chung uva nang napan hi. Aphanai, ahinla. Keiho chung seh seh napan hi. Ahoi thei poi na. Na lengvai poh dan jong ahoi in, nang Nebuchadnezzar khel ding joh in nang gapang tan tia, ahin tilkhou ta chu. Nebuchadnezzar seiset thei chana seiset u. Na le, eiho jong ga kigel leu hen, kei lai mi khat ka seiset ta chu. Na seiset nom lou beh ahi vanga chu, tamtah kan sei teng ta khat le ni jong chang khat chang nan hap teitei di chu na le. Hiche ma banga jong chu, mipi ho chu hung uva, slikha leng nga ho chu hung uva, lengpa koma chu ta chu ahin sei leu. Leng Chidkiahu chun, itim lal behseh a chai chai na khi a langa lengpa koma, ka seidoh lou hel ding ahi thil asei pa chu, ahin seidoh ta chu. In, dih chu na, phat khat na jong lengpa in, rabbit chu amat na ta chu, aseidoh ta chu. Abon chu kei aseidoh ta chu. Sala ka mandoh tai tia leng nga ho sese chu, kikho jel uva, Nebuchadnezzar koma chu, aga seidoh ta chu. Ven, na lengpa in, akitepna apal keh tai na, tia aseidoh ta chu. Ale Nebuchadnezzar lengpa lunghang ta chu. Iti dan a ama kei nungsun, bola kitepna pal, ajui lou, ati a, ipi ahin bol tai. Hiche adih thei tapoi, Israel gam, Judah gam chu iga bulu diu tai ti chu. Ale, Chidkiahu lengpa hin, mi iti sei ding ham, ama hin, mi tzadik hi na chu, Pathen ei umpi nante, anei a, ipi ahin bol tai, kin gon khat abol ta chu, ipi ahin bol ai, Egypt te atep ta chu. Egypt te hung uvin, na, Nebuchadnezzar isat diu ahi ti ta chu. Ale, Jeremiah themgao chun, ngol hih in, na kitepna nasuh kei, chen lang Nebuchadnezzar kom chu, ngaidam kakithum in ti chu. Egypt te nakou vang uva chu, hung diu, ahinla, ahung lhun masanga kile kit diu ahitai ti chu. Khat pan tahsan lou, na, asei bang uva chun, jo banga chu, Arabai pa thusei ngai talou chu. Ale, ipi ti tai. Langa Egypt te ho chu hung kipatdoh tau sina le, i loipa lom lom in ahin kou uva, kache u te ti chu. Hung kipatdoh uva, kong tampi tah tah chu hung kitol tol u le hin ti tai. Pathen in thil kidang avetsah u ta sa amaho chu. Vision khat amusah u na. Vision tam tia le va, thil jouse chu. Ipi ti tam tia le, akihaina lam jouse a chu, mihem tah sangin amu ta. Kijam phel phul jeng mun jouse a na. Mun jouse a mihem tah sangin ta, kijam phel phul amu phat uva hi ipi ti tai. Ipi ahi diu chu na. Lungkham tah um leu hin hung kiseipeh u ta chu. Hiche hi Israel chate in Egypt gam ahin dalhah uva, napu napa teu tahsa tui in ana lhupsah ho chu, hiche ho hi ahi. Ale hung kigel u ta chu. Kapu kapa teu ho, amaho in, kapu kapa teu ho tui lah hin sugam te chu keihon ipi ti kahi thopi thei diu ham tiuva. Kin hung le kit u ta chu. Nale. Agam uva Egypt gam a kin hung le gam suhkei kit u ta chu. Ale. Akin hung le gam phat uva ipi ti tai. Nebuchadnezzar chu hung uva chu Egypt te toh kitho diu. Israel te Judah lenggam ti hi maimai nahi lou chu. Pang u jong nasatah nahiu na. Mi hat tah tah ngen nahiu chu Judah te chu. Mi jousen nakichat u chu. Ahat dan u het diuva neokhat gasei leu hen. Abang chung uva, ipi ta amaho in sipai khat nei u chu. Na, a sipai pa chu ahat dan dan chu, tahsa jong let na let u chu. Kihet khel lou le, 9 feet ti ho, kisei khel am. 9 feet ti ho vel chu, san dan jong chu, tahsa, a weight lang a, khat size pe hi a, kihet chen tapoi na. Ahin, hiche pa chu, ipi ti am tia le, abang chunga ding ji chu. Masanga galmanchah het diu chu, na la song tum lien tah tah tah, khat na gophel tah ma sena jiu khu. Het uvam. Hiche a chu an se jiu chu. Gophel a chu an se ji leu. Hiche pa chu song tum tete te ho chu. Hiche pa chu lhai a chom a mat ji chu. Ahat dan dan u chu na le. Chulai kha mi ho chu. Amat jiu chu. Phat khat na hi ipi ti tam tia le. Hiche te hi adih thei poi. Chalak kabol ding ati Babylon te chun na. Song alet na len khat hi ajan ajan na le. Ajan ajan alet na len hi vang ajan ajan khat ase a hi a le. Hilanga sepai pa chu akigel dan a chu. Alet jin a chu gih tou in de ti a hi man ding a ta kigot na ta hi. Ahung len pa chu mat kitoh chan ding a chu aka on a kaman e ti a le hin. Jang cha khat na hi ta chu. Hiche ban a chu hung kilih lha pai pai kha ta chu. Bang chu a hung kilih lha pai pai tol se na kinei ta. Khat ho hung lhai u. Sepai ho mat lou del tha lih diu tiu. Nom tah bang chu a kal doh kit. Ana hat dan dan chu na. Bang nom tah kal doh kit a dinmun a ding hi chu. Ahin, hiche a chu het diu khat chu. Israel chate chu lhagao langa ana hat lou chu. Tahsan lang jeng hiu tit uva chu. Na tah Pathen, na tahsan, na hat nau kisonpi hiuvin ati chu. Ahat nau an kisonpi phat uva chu ipi ti tai. Hashem in hoi hat tah a anunsah hiche pa chu. Achunga khun a amut lhah kit na tol jep na aneisah khat pa thi ta chu. Ngai them vai. Chu Hashem in eiho sotna. Eima, mi jouse, eima le, eima, mi jouse, ihung kingoh teng tah le hin, ahilouva le. Ibol doh jouse, kei hatna jeh, kei thepna jeh, adu ada hung kingoh teng tah le hin. Pathen in, eivetsah, nanga hi poi tia, eihin vetsah jiu chu. Pathen, abona Pathen a kon ahi ti pa chu, het ngai ahi ti chu. Ahin, Israel khanga Judah te, Judah mite gam a, mihem ho ahat dan pa chu, het thei tau chu, na le tua kon a chu. Ana hat dan dan u chu, ana hi chu. Ale, hiche jeh a chu Nebuchadnezzar in ana sat ngam lou chu. Langa sung chu nang Egypt gam jong ahat na hat u chu. Hita chu hung kitho khom diu, bol la pong kate ti Nebuchadnezzar in na le. Ahin Egypt lenggam ahung kinungle phat uva chu. Abol u ta chu. Nebuchadnezzar in phat khat na hi Sanhedrin ho ahet u chu. Rabbi len pen ho ijat kisuto hi uvai. 72. Na. Hung kisukhom uva. Amaho sese chu, hiche Rabbi ho sese chu, Nebuchadnezzar hin akou khom u chu. Na. Akou khom uva adoh ta chu. Nangho in kitepna nasuhlhap thei uvem tia adoh. Ale, Sanhedrin hon ti donbut ve. Kasuhlhap thei ve, inei u chu na le, Hatarat Nedarim kiti inei u chu. Ale, Rav chun kabol thei ve ti phat a. Acha nangho jeh tah tah hi, Chidkiyahu lengpan akitepna asuhlhap a. Einungsun hi ona ati ta chu. Acha kon a chu, ipi bol ta ve. Sanhedrin jouse chu apui uva Jerusalem a, akoi uva, asam u chu, Sanhedrin ho sam jouse tah akan khom uva. Sokol mei toh akan khom uva ta chu. Akaisah u ta chu. Jerusalem a pat Luz khopi gei a ta chu akai phei sah u chu. Nasatah a melse tah tah abol ta chu. Ale. Atah tah pa chu hung kipan hita chu. Nebuchadnezzar hi hung ta chu. Slikha Nebuzaradan na. Ahin sol ta chu Nebuchadnezzar in. Nebuzaradan ahin sol a. Ipi ti tai, Jerusalem an um kimvel tau chu. An um kimvel tau chu. Question hung doh thei chu, ibola um kimvel khel khel ngai, direct na attack tau ngo na. Ibola um kimvel khel khel ngai o. Ijeh inem tia le, um kimvel uva kona chu koima apot le, ahung lut, alut le um talou hita chu. Na le, apot le, alut le um talou teng ta le, ipi ti tai gamsunga chu. Kel um ding ta chu, cham cham a na le. Apot le, alut le um talou ding ti chu, neh le chah apot le. Kel um ding ti chu, abai pen ta chu hung hita chu. Ale, kel um chu, ol ol a phat hung che, hung che, hung che. Na le. Neh ding kichai ta. Insunga ipi ti tai. Pasal ho an sol tau chu. Chi o, numei te ho chun na. Chin lang lungset tah in. Hiche sana le dangka kanei hoi. Choi in lang. Neh ding kahol in ti chi chu. Pasal ho chu kapot doh. Kahol u. Bazar a kapot doh le. Imacha mong mong neh ding amu jou lou. Na le. Asuh tunga hol u. Achai chai na le. Kel a thi den ji tau bazar a. Na le. Ale, nute ho chu lungkham jiu ta, ipi tia napa hung kile talou ham, nao, nangho gache uvin lang gahol uvin napa te ho na, gave uvin ti. Chapang ho jong chu gasol doh kit, chapang ho gapot doh, apa te ho gavet leu, tola na kijam na thi ji tau na le. Alai na ji behseh uva, amaho jong apet pet a thi den jiu ahitai ti. A in langa um ho chu la le, anu ho te ho chu na le. Nao noi chep ding jong chu, anu te ho chun, aphat sot tah, bu ana neh talou phat uva, an ana neh talou phat uva, ipi ti tai, anoi tui akang ta, chate ho jong chu, akhut nauva ta thi den jiu chu. Achai chai le, nute ho chun ipi an bol jiu vai. Neh ding mama het talou teng ta le, anaosen chu akihon uva neh jiu ta. Tijat umdan na, chu, titobang dinmun gei ana phah chu. Holocaust khang lai jong hiti chu ana hiu chu. Het diu khat chu Holocaust khang lai a bon hiti tabang Babylon temple kisuhset khang lai a bon chuti chu hita. Holocaust khang lai jong chuti bang a sanga mi a sit a chu ana um u chu. Ale, ahung lhung ding ta Messiah gal a hi tabang hita dem. Gelkhop set thei chu na le. Hiti tabang um a jong chu Messiah hung nailou ahi a le. Masa uva Messiah hung ding teng ta le gal um ding ti chu. Na, Israel chate chu merit neilou a, chanmun nei jo jou lou ahi a le, iti tabang gal chu hung um ding teng ta le chun. Chi sanga mi a si jo chu itabang ahi ta dem na. Hichu hung hi chu. Hiche a chu kel hat val ta hiche lai khang a kel nasat dan chu het thei ding mun thusim neo cha cha ve leu hen a. Amasapen hiche phat lai a chu, insung khat na hi, iti tam ti a le, minu chu numei khat um a, achate ho li um u na. Numei khat toh pasal khat um, achate ho li um, chapa li anei hon. Ale, anu chun, a insunga neh ding chu ipi ham. Maida spoon khat tilou, adang imacha anei talou. Neh ding dang um talou. Ahi phat na chu ipi abol tai. Gas a sondoh ta, si maida chu na le. Asondoh uva le, neo khat hung ja, drop khat hung ja doh chu. Ale, hiche ucha ho li ho lah a chu khat chu hung lhai doh uva, tai khat kah le, aneh got chu. Ale, apa hung a. Hei, ibola na sopi te ho toh na kihop diu thil chu, na changseh a tha na neh doh got tia hi. Anot doh pi chu. Na, anot doh pi jou jou apa chu potdoh ta. Apotdoh kah a chu Babylon ho hung lhai lut uva ipi an bol tauve. Pa na nu acha tha soh kei u ta chu. Atha soh kei uva. Ahi phat na chu ipi hung ti tai. Lengpa. Sorry, ajipa chu hung kile phat na chu. Asopi te ho chu, slikha, achate ho, ji achate ho ta kijam, ana tha gam seh seh u chu ahet amu phat na chu ipi abol tai. Alai na behseh a achapa un chu anot doh pi pa chu na le. Akhut chal chu ala amit ta asun doh tai ti chu. Na le. Hiche khut neh ding kana neh sah lou, hiche khut hin kamit teni suchop ding ahi tia, amit teni ta asut doh sah jeng chu. Akel uva kona, agil kel uva, oi seh seh jong hilou chu, alhoh bu gei a toh kha u ta chu, ami aset dan dan chu. Hiche phat lai tah a chu phat thil khat, thil soh khat dom kit chu ipi ti kit tai. Numei khat hin chapa thum nei chu. Achapa alen ten, khat teni chu len ata chu. Sepai dinga pang hon na le. Sepai dinga pang hon khat pa vang chu naosen nalai chu. He diu khat chu. Naosen hi pha, hi nalai ta chu khat teni potdoh kah chu kel hi hat nasa behseh jeng ata chu. Ana sat uva phat na chu ipi ti tai. Anu chun ipi abol ta, achapa chu atha a, akihon a, aneh ta. Aneh pet lai ta chu khat teni chu hung vah lut hon. Eh, nu bu, an hoiya kona nakilah ham tia, hung lhai lut hon a, as tuni sa me neh diu ahi tia, an kithoh hon a, aneh le hin, keng an mu ta chu. An mu phat na, hiche kanaopa chu hilou ham ti, he nge ti. Kanaopa sa kaneh hon tia, ti sei ding ham, na asah hon behseh na, lhai to hon a, insunga kona kichom lha hon a, thi hon ta chu. Hitobang dinmun chu ana to. Ihet diu khat chu Ecclesiastes a jong kisei in tin, history repeats itself ti khat um ahi chu. Tijat um a um chu. Imakho jong tobang khat kha su selo ito thei dinmun um ahi chu. Hichu eiho tua isei ma bang uva chu, ikhat a temple khang laiya ipi ti ai kiphosal a na ngai nom lou na. Ana kisih nom lou, Pathen kin lampi ana che nom lou, chu tobang chu ato chu. Kha su selo eiho makho uva jong hitobang chu hung lhung da tete. Aban cha leu hen. Hiti tobang jeng, lhohbu tahsa kiu hilou, lhohbu jeng a jong ta torture nasatah hita chu na le. Ahin, hicha chu Babylon ten akhop nailou. Babylon ten akhop nailou chu. Bol nelse cheh ding tia agon nalai chu. Ipi ti bol uve. An che lou hing jat khat hi um ahi chu. Hichepa chu ahung kihon teng le hin, budu na apang hi chu, budu sahna na le. Pang ahi chu. Hichepa chu, ta chu, abang um kim, ta, abang kimvel a ta hi, amun amun a, hiche an che chu, ahon kim nam hil hel ing, anam jong chu ahat na hat chu. Ale, Jerusalem sung sese chu ta, anam ta, agilkel na chung uva, agilkel na chung uva, agel mong mong leu hen. Tuni tisa bia chu. An budu na lou ga kine kit le tan gia ha di tam na. Hiche keu se amahon alha, alha, hapta, hapta, alha, alha, an neh talou chu bu le me. Imacha an neh talou chu. Hiche na phat na chu, hiche phat na, hiche chung chon a jong budu na ding nam, gim nam chu an neh sa kit leu. Gel itobang hi ti ta chu na, lhohbu chabai lha jeng u ta chu. Ana sa dan an chu. Khazal hon eihil dol uva, hiche laiya, hiche tobang genthei hahsatna na thi jat chu, chemjam a thi jat sanga na, hop ni a tamjo ahi ti chu. Hiche phat sung sese a chu, athi ho jouse lah a chu, hop thum a hop khat hi, chemjam a thi jat chu hop thum a hop khat bou chu. Adang sese chu kel a thi ngen chang hi. Kel nasat dan dan, hahsat dan dan, genthei dan dan chu na le. Hiche hi chu. Tun, aban cha leu hen. Hung kipan ta chu, okay. Ta chu mi hat te na hi jeh uva, Israel Juda te mi hat te na hi jeh uva chu, kel a kon a ta chu bol masat ding jou teng ta bol attack ding ahi ti Nebuzaradan chun na. Kum thum jen hi, ta chu ana um kimvel uva mi, kel a mi tamna athi chai abon uva, anop gam tauve ti het phat na chu. Okay, pan taute ti ta chu. Bang, suhchim ding an pat ta chu. Ahet u. Ipi an bol tam. Iti bol a bol i sakol ti taute. Sakol 300 poh khop chet. Thi jong khu akhet uva le chip jeng thei ding na. Khetbu 300. Sakol 300 poh khop chet an khat tau chu. Nebuzaradan na an poh, Nebuchadnezzar an poh sa, sa man sa, bang sa, suhchim got u. Thingtum lin ta la khet u. Imacha phachom talou. Abang, imacha ling talou. Ahile hin, ipi ti tam tia le, hiche chu, Nebuzaradan hin, chuvang hi upai um ta hi akile taute, tia hi. Aga kinung hei got chun ahile, Hashem in vana kon a hi. Hetna khat an che, hi, ahipoi. Abang hi ga teu hite ti. Aga teu uva hi ale, aga te jiji u niseh ahi na. Aga te jiji uva le, niseh le, niphak ni le, akeh akeh ahi. Hung kemsuh, hung kemsuh, hung kemsuh ji ta. Acha, chuvang hi ahitai tia hi. Abol ta chu. Hung kemsuh, hung kemsuh. Achai chai na chu ipi tai. Nebuchadnezzar chun akal lhah thei bep kham a hung kemsuh ta chu. Hethem u chu na. Bang chu ta chu abol uva. Bang chu chini kho a chu 17 Tammuz chu chini kho hi. 17 Tammuz a chini kho a hi. Hiti chu hung hita chu. Hiti chu hung hita chu. Hiche laiya chu, hiche pet lai ta chu, ihe, ja kasei hai kha. Jeremiah themgao chun, mipi ho, ikhat langa, Jeremiah themgao chun ipi ti tam tia le Israel chate chu avet jou talou phat na chu Nebuchadnezzar le sepaite ho sat dinga vantil ho aga tem kit nalai chu Jeremiah themgao chun na. Vantil tamtah akhop khom chu Jeremiah themgao hin Israel, Babylon te sat dinga chu akhop khom a. Abol vang a chu ipi ti tai, Hashem in thu katan ahi a le kathutan hi nangho in ta hi vantil ho a koima chan imacha lampia akhel thei poi. Kathutan nakhel thei thil khat seh bou um in na. Nakisih diu, nahung kile diu, kathu nanit diu pa bou chu. Chuseh seh lampi chu um in tia asei. He thim chu na. Seh seh lampi chu, um ahitai tia chu. Vantil ho jouse jong chu, amin u akhelpi gam soh kei leu. Jeremiah in alo di dan hethei talou, na le, ima lo thei talou. Hiti chu upai umlou a um ahi ta chu. Hiche phat laitah a chu ipi ti tai. Jeremiah themgao chu Hashem in thu apeh a, chen lang Jerusalem hi dalhan. Na, Anathoth lang jon in ti ta chu. Anathoth khopi lang jon in lang, na pupa kom in gam kichoh in lang chomkhat um in ti hi chu. Ale ta chu, ale Pathen eisol hi ale tia, Jerusalem chu adalhah ta chu. Adalhah a, ga potdoh ta. Aga potdoh pet ta hi ipi ti tam. Galmi ti ho chu hung uva. Solomon lengpa in ana tou uva. Ipi ti le, Solomon lengpa toh Sanhedrin ho toh ana tou khom ji uva. Ipi ti le, temple kasuhhoi thei dem, ipi pahcha hap le thei am, ipi kibol le hoilai se pha di. Akihou nau mun a chu, galmi ho jouse tou khom uva. Ipi ti le temple isuhset diu ham tia hi. Kihoulimna aman u ta chu. Na le, laimun chu, kihoulimna aman u ta chu. Um u hi ta. Ale, chilai pet ta chu, ipi ti tam tia le, Zidkiah lengpa hi, Judah lengpa seipau chu na le. Chalak bol chu. Ama, aleng in a kon a hi. Kai tunnel khat kikai chu. Tunnel khat kikai a, apam a, Jericho lang songkol tau te na. Tahi, leinoi a kon a, tahi Jericho lang a kon a hung potdoh ding lampi tahi kisem e chu leinoi a kon a na. Aman ana kisep sa chu. Ale ama hin jamdoh ding tia, asop, achate ho, ji, chate ho, toh, lut uva che a kon a songkol a kon a lut uva, jamdoh ding agot uva le hin ipi ti tai. Sakhi khat hi lhai a, Babylon, Nebuchadnezzar sepai ho lah khat lah a chu, umkhom nau khat lah a chu, aga lhai lut chu sepai, chi, i khat, sakhi chu na. Aga lhai lut, sakhi kimat u te tia adel leu. Sakhi chu lhai, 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 lhai le, hoilang a lhai tai. Zidkiah lengpa hung potdoh ding mun chet a chu na, akikham ta sakhi chu. Zidkiah lengpa hung potdoh chet, sakhi kikham chet, sepai ho in amu chet u. Zidkiah jong amu chet u, abon uva amat uva. Nebuzaradan kom alhut tau chu. Nebuzaradan in Nebuchadnezzar kom alhut tau. Na, ale, Nebuchadnezzar kom a chu alhun phat na Nebuchadnezzar in asei chu, Zidkiah lengpa kom a hi. Nang hi koi dan a tha ding nahi ham na. Koi dan a nakithat ding ham nang hi. Nangho dan a hijongle, Pathen min pan a kitepna man palkeh, kitepna bol a palkeh chu thina atoh ding ahi natiu lou ham nangho Torah a. Nangho dan a jong thina natoh ding ahi na. Keiho dan a jong lengpa nungsun chun thina atoh ding ahi na. Keiho leng a, keiho dan a jong, nangho dan a jong thina cheh cheh ahi na. Ipi nasei nom am ti. Zidkiah lengpan ipi asei a. Lungset tah in, kachate ho thina hi, neimusah hih in ti. Neimusah hih in ti a le ipi ti tai. Achate ho in angaipoi, lengpa. Kapa thi hi keiho jong neimusah hih in ti le. Lengpan, okay. Sanhedrin jouse chu akai a, Sanhedrin jouse chu lengpa masang a tha masat soh kensah u. Ajou jouva chate ho jouse chu akai a, chate ho jouse chu apat kei a mi achetah a thau ta. Ajou jouva, ipi ti tai, Zidkiah lengpa amit asuhchat u. Amit asuhchat uva, Babylon lenggam a, khopi a akai phei u ta. Ajeh tah, pen ha chu ipi asei tai. Lengpa, Zidkiah lengpa in. Jeremiah in thu ana, gao thu ana sei chu ichan a dih ahitam na. Babylon a ikai diu, Babylon a nathi ding, ahin Babylon namu lou ding ahi ti pa chu akisubulhit tai tia asei chu ama. Na le, question khat doh thei chu, ipi dinga, ibola amit chu asuhchat khel khel u ham na. Ajeh adang lou pi chu. Thil hi mihem in, thil mu pau hi lhoh bua hi um nom chu na le. Jan jan a tekah banga thilha film na ve tau ve. Thilha film vet nau chu, jan a hi, imet a, imang gei a imat phah thei u chu na le, lunggel a um um ding di chu. Ahin jingkah itho teng tah leu hin, thil dang ho ivet le le, imu le le teng tah leu. Langa ivet pau chu, kinungsot chet, kinungsot chet na. Thil dang ho imu ho chun adip chet, adip chet teng le, kihaimil ji ta chu na le. Hiche chu adei lou chu lengpa chun. Nebuchadnezzar lengpa chun na. Zidkiah lengpa chun, achaina pen a amu chu, achate thi ding chu na. Hiche chu amu ahi a le, alunggel a hiche chu um um ding di. Na le, adang mu ta, amit suhchat phat, adang um talou di chu na le. Amu chu ipi ham, achate thi pau chu bou chu alhoh bua kipei pei jeng di ta chu. Hiche pa chu adei jeh a chu. Amit chu, achate thi jou jou a, amit suhchat pi pei pei ahi ti chu. Jou jou a hi leng langa, khat langa, lengpa chu ahitai, khat langa ga lung che kit leu hen. Ta galmi te ho chu toukhom uva, akihoulim tauve tiu chu na le. Laiya, akihoulim nauva chu ipi ti tai, vana kona hi vantil. Ahi nai poi chulai chu. Chulai pet ta chu, pet lai ta chu Nebuzaradan chu, ipi ti tam tia le houin sung chu galut na hi chu. Houin sung chu galut na le, injo a chu koi thisan ham. Kel ta vai. Oh, aphul leng lung nalai chu. Zechariah. Zechariah thisan na phul nalai a chu. Zechariah thisan chu na phul nalai a chu. Aphul nalai phat na hi. Hin choi teu i khat. Kelngoi. Na le. Kelngoi ho tamtah hin choi uvin. Ta, thao a thisan nu chu, Zechariah thisan chunga ta chu alon sah chu. Ahivang kan na lou, Zechariah thisan phul teitei, phul doh teitei nalai chu. Chang hi phem khat vang um e, adih thei poi ti. Kohanim sang 80, chapang cha cha hi chu. Akou a. Ipi ham seiven, ipi dinga thisan hi phul nalai ham, seiven ti. Na sei lou vale ka tha chai diu nahi ti. Ale, Kohanim ho chun ipi abol tau ve. Masanga hin themgao khat kana nei uvin, Zechariah ti ahin na. Houin sunga kana tha, kana sel u ahi ti chu. Ta kana sel u chu va, thisan tuchan gei khat nalai ahi ti chu. Ale Zechariah, oh, achuti ahi a le, na themgao nangho na kitha u na. Phu kala ahi ahi ti ahi. Kohanim jouse jong chu apon kia tha sa u. Apon kia tha chai keu na. Athisan u chu, athisan u chu, khat chunga chu alon sah chu. Zechariah thisan chunga alon sah. Thip deh lou na. Kan na talou phul teitei nalai chu. Aphat na chu adih thei poi ti a. Ipi ti tai. Rabbi chilai khanga miching jouse, Rav thei jouse chu, akou khom uva alol u, atuan atan soh kei a thisan u chu. Hiche chunga chu alon suh, alon suh, alon sah soh kei chu. Hethem chu na. Hiche thisan chunga chu alon sah uva, ahin kan na deh lou, phul teitei nalai. Khangdong jouse jong chu akai khom uva tha kit u. Kan na lou. Naosen chapang jouse jong akai kit uva, thisan u chu. Alon sah, hiche lai khanga naosen ho tha dan u chu, akima gim nei chu. Alah uva, ta gel bong bong te naosen te. Alah uva, song toh alu ajep nau chu. Ajep lih tho jeng u chu. Tijat lou ma um chu. Ta thisan u chu alon sah u. Thisan u chu alon sah uva, hilanga khatpa, Zechariah thisan chunga chu alon sah chu. Ahin ipi ti tai, kan na deh lou chu. Ahi phat na chai jang na hi Zechariah in, khat, Nebuchadnezzar in, Nebuchadnezzar in ti asei tan Zechariah koma chu. Ven, na mipite ho hijat ka tha nung uva jong na lungchim nailou ham na. Na chunga, nang, na thina phu hichan, mi jat chunga kala ahi, na nop nailou ham tia asei chu. Zechariah chu hiche a kona chu, ahung ol in, leiset noiyin ta akithol lut tai thisan. Hiche a bou chu hung ol peh me ti chu. Mipi jouse that gai, that gam jeng ing kate nati ham, abona ka tha ka, chai gam jeng ding ham nang thisan dinga tia asei phat na chu. Zechariah thisan chu hung thip ma long lut peh ma cha chu. Ale cha chu Nebuchadnezzar dang gel ta chu. Hiche themgao khat, hiche Israel mi khat seh seh dinga, mi hijat hi kithat lo thei ahi a le. Ken mi hijat ka that dinga, ka tha dinga, ijat mi, kei, mi hijat ka tha na kei chunga ijat na phu hung kila ding tam na. Tia hung kigel a, kihung cha ta chu. Israel mi khat dinga bou chu, mi chu jat chu ahi thei a le. Ken mi hijat ka tha dinga hi na, ka chunga phu ijat na kila ding tam tia. Ahin kigel lo phat na chu, ipi ti tai. Kisihna anei a, convert kibol a, teshuva anei a, jam mang ta chu ama chu. Amun a, jam mang kei ta. Nena, teshuva anei a ta chu, convert abol a, chachamim, tzadik, mi tzadik tah hung hidoh e ti chu ama. Nebuchadnezzar chu. Ipi seina ham, tai kona, mi rasa tah Israel, temple suse a pang tah, pang pen pa kisan jong teshuva anei thei chu. Still eiho chu, ama pang lom lom khi lou pi a, teshuva kinei thei mama. Na le, mi jousen tzadik pen pa in jong teshuva anei na ngai chu. Kal level chu, kal jeng ngai, level chai ti um lou hi a na. Kal ding pa chu, mi jousen gel thei nalai ahi ti chu. Ale, Jerusalem bang apam nung pen, ahung kisuhset a pat, asung nung pen, apha gei u chu, ni get na hi in, hiche kah lah a, hiche kah chu, teshuva anei na ding uva, kisihna anei ding uva, phat le hun chaina pen ahi tai. Ani get chan ni chu, 17 Tammuz ni chu hung hi ta chu. Ani get chan, 17 Tammuz ni hi a, hiche nikho a chu, Korban Hatamid jong hung tang ta na. Ti chu ipi ham niseh a, temple a, kelngoi na to jiu ho jong chu tang ahi ta chu. Atan phat na chu, ipi ti ta. Hiche chu ahat na hi chu, temple adin na jeh jong chu chu. Atan lou lai seh a, temple det na hi chu. Atan phat na chu kichai ta, second temple a jong jo ting le, Khazan pun an sei di chu. Atan masang seh a chu, temple chu ding ahi chu, ahung tan phat na chu, abon a hung kichai chu. Chulai phat na Nebuzaradan in hiche nikho a tha chu. Beit Hamikdash sung seh seh a chu. Mi 900,000 hiu chu. Mi 900,000. Beit Hamikdash sung seh seh a mi 900,000 hiu chu. Abon bon a sei a le sang. Ha? 3 million. 3 million tia na, eiho langa sei a 30 lakhs na. 30 lakhs ta chu. 3 million chu mi thi chu. Lai seh seh a chu. Chulai kona hung nal tan ta. Ahile, vana kona a temple jong chu ihet diu khat chu, mihem in mei a hal lhah thei lou pi chu, mei khat ni le thum got a hal lhah thei lou pi chu, kerosene chet ma. Ahi phat na chu Pathen maman a hal lhah ngai hi chu. Na, ipi ti tai vana kona vantil li hung kum soh a, temple kol ning li a chu na, ta chu, ga kikhen doh uva, alang lang kona mei a hal uva na. Hiche a kona bou temple chu hung kah ta. Khuleng lunga kong le na ta kah ta chu. Ale langa Jeremiah themgao, Jeremiah themgao, ja potdoh iti chu na le. Anathoth khoa kona hung kile a ta chu. Hung kile le hin gal a kona vet le. Mei khuleng lung na le. Mei khuleng lung amu phat na hi. Hiche hi, acha, Israel chaten kisihna anei uva, temple a thilto ho anei pan kit tauve na. Asem dinga hung kile pan kit tauve, tia hi, kipa jeng ta chu. Hung valut, hung valut, hung valut na le, ipi ti tai. Temple chu hung chip mai ta chu. Na, achip, temple kisuchim deh chu amu ta chu. Ale. Ipi ti tai, kan sim di chu. Themgao pa chu ahung nai na hile, temple bang chu songlom kikholna akisoh tan. Jerusalem bang ho jong ana kikil. Jerusalem bang, abon chekeiya, kot jouse ana kikil ta chu, kisuse gam ta chu. Chuphat na chu, chuphat nin ama jong alhase tah in akap jeng tan, Hashem henga. Hitin asei tai, nangman nei lhem tai, O Pakai. Jerusalem nei dalhah sah in, nalunghanna achunga nalhun khum tai ti. Lampi a potdoh in, chule, ahung kap pan tan, hitin asei tai. Michonse ho chun hoilam ajot u hitam, tin ahile. Hoiche lampi a mangthah gam u hitai a, hoilang ajot u hitam. Kei jong cheng kating amaho lah in kamangthah tang kate ti. Hiti chun alam jot jot in ahile lampi a thisan kivei dim jeng, lampi a thisan kivei amu tan, hichun lampi alangto a akivei dim jeng in ahi. Tol chu aven ahile naosen ho le noichep lai ho keng nung amun, amaho kihen dinga che ahi uvin ahi. Themgao pa chu tol in aboh khum in chule hiche keng nung ho chu achop phei peh tai ti chu. Laina behseh ana, achop phei peh a. Hijou jouva chun khangdong ho thih kol a kihen ahin kai uvin ahile, ama jong hiche khangdong ho lah a chun aga kiheng lut tan ahi. Nebuzaradan in hiche chu amu phat in, themgao pa chu akaidoh in, achom a umsah tan ahi. Chuphat in ave kit in ahile, tehse ho lah, tehse ho thih kol a ahin koi kit, ahin kai kit u ta chu. Pa themgao pa chu kache kit a, tehse ho lah a chu kiheng lut kit go. Ale, Nebuzaradan in aga kaidoh kit na. Chuin amaho jouse ngan lhase tah in akap in. Khat hon jong, hitima chun themgao pa lam ave in, lhase tah in akap tan ahi ti chu. Ale, ipi asei tai, kasopi ho le kamite ho, hiche ho jouse hi, kagaothu na nahsah hih uva le nachung uva hung lhung ahi, atipeh in ahi. Ale, hiche chu asei jou jou uva hi ipi ti tai. Nebuzaradan chu hung a, Jeremiah themgao pa koma chu ahung sei ta chu. Ale, hiti hin aum ma, khat sanga, hung tang o, keiho langa, Nebuzaradan, stekha, Babylon gam a hung phei ngap ngap ding ham ti asei chu. Ajeh chu, tzaddik khat ahi na chu, le khat pa jeng in jong jana ape ahi chu. Langa, mi phalou pa jeng in jong jana ape ahi chu. Hiche pa chu, hitia chu sei phat, hitia chu, angai poi ti Jeremiah in, Jeremiah themgao in, angai poi. Ta, chujah chu thita jeng jong, ta chu, chujah chu kaimang in, kaimang ta jeng jong leu chun. Akivat ho beh, lhamon dingin, um ing kate ti chu. Mi ijat kivat na ihet nom uvem chulai khanga, ahingdoh chu, Israel gam a dalha u. Mi ijat hingdoh a ihet nom uvem. Mi 832 bou hingdoh. Mi million chujah la, 832 bou hingdoh. Agel mong mong tau na. Chan gel mi ho se tam. Ale, chuphat na chu ta chu akai tau chu. Akai uva le hin Jeremiah chu lhase tah a amitlhi long in ngai chu. Kinungle anung hei a ta chu khat ho akai jep uva chu. Israel te lang chu Judah akivat ho chengse beh lhamon dingin cheng kate ti ahi. Akinungle ahi ale khat langa khat ho chu ipi ti tauve, akaimang ho chu, "Kapau," tan sei chu, "O kapau Jeremiah, ipi dinga nei dalhah kigot u hitam?" ati uve. Hichung tutan tin kisei ba, Babylon tuipi panga katouvin chule kakap kap tauve, kiti pa chu hi aseina ahi ti chu. Tehillim 137 a na. Jeremiah in adonbut uvin hitin asei tai. Aphotchen dinga van leiset kakouvin, Zion a na um nalai, Zion a na um lai uva joh chun. Ana kap leu chun hitabang kaimanga na um lou ding u ahi ti chu. Tua hi ibola na kap kap u ham. Zion a na um a kipah tah a na um lai u. Hiche lai a chun. Ana kap leu chun, ana kisem pha leu chun, hiti tabang dinmun hin ato lou diu ahi ti chu. Hijeh chu tulai khang a, step chu ana hi chu. Na le. Phat khang jouse a chuti chet chu chu. Aphat um lai sea hi, kisihna neilou, phat um lai sea hi, teshuva neilou, Pathen kin langa kihahpeh lou uva ahile. Aphat hung kichai teng tah le. Akichai ta. Kikap kap ding kana talou ding na le. Chuin hitin aseiyin, hiti chun Jeremiah jong athong jeh chun akap jeng tan ahi. Chuin hitin aseiyin, ichan a hamse nahiu hitam, namtin vaipi lah a manlu pen ho, tia na, availhah u ta chu. Jeremiah chu akinunglen, ahung kile le, ahung kile ahile, lampi a, ahung na ahi, lampi lah a dunga chu ipi amu ta ahi. Khut jung keng jung ho na, ta thang let lut amu ta. Thang jeng, achom khom a bag sunga khe a kap mitlhi pum pum a na. Ga gel na te si khamul sao le lut kong kon na. Kap ga gel le mitlhi a, imagination a imu thei u chu. Ta chu kuna tua khut jung keng jung ho sa ala khom a chom a kachate ho, kachanu te ho tia na. Kap va, a bag sunga khet va khol khom ta chu. Kachapate ho, kana gihsa sa lai uva, kana seipeh nahiu lou ham, na Pakai na Pathen u henga, thimpi ajin masanga chule, lhang thim ho chunga, na kengphang u akisuhkhah masangin, jana pe uvin katiu nahiu lou ham tia, asei ta. Hiti chun asem loupi na chu inpi lailung adalha tai. Shekhinah chu achaichen a adalha tai. Sel kan. Ale. Hiche hi ipi toh tekah thei ham. Rabbi Acha in tin asei na hi. Hiche hi leng khat in, aleng in, alunghan val jeh a adalha toh tekah thei ahi. Adalhana a konin ahung kile kit phat in, abang ho le akhompi ho chu achom in chule akap pum in tin asei tai. O hamsetah kaleng inpi, kahin dalhah, kahin lhahdoh nahitai. O hamsetah chule kalhahdohsah nahitai. Kalenggam inpi, o hamsetah, kadalhah, kalhahdohsah nahitai, ka in manlutah, tia hi kap. Hitabang toh tekah thei ahi ti hi chu. Hijou jouva chu ipi ti tai, chule Pakai gal, Hashem galhangpan, hiche nikho chu, kal le maona nikho in asemdoh tai, tuni nikho. Hiche nikho chu. Hashem in houin theng chu asuhchimit nom phatna chun, hitin ana sei in ahi, keima alailunga kaum laisen namtin vaipi atohkhah theilou ding, namtin vaipi koiman atohkhah theilou ding, hijeh a, atohkhah theilou ding ahi, hijeh a chu keiman kamit kahei mang ding, chule phat kichaina, lhatdamna phat tokah ase dinga, kakikum talou hel ding ahi. Galmite ho hung uvin tin suhchimit tauhen tin, a in theng chun. Apetpet in Hashem in akhut jet lamin, akitep in chule, akinungsel mang kit tan ahi. Galmite hon, houin sunga lut uva, abonchauva asuhchim tau, abonchauva asuhchimit gam tau. Ale akisuhchim ding kon a Hashem in asei ta chu. Keiman leiset chunga kaumna ding mun kanei tapon ahi. Hijeh a chun kaumpina kalahdoh a, ana umna masatna a chu, ti chu van chunga kale koidoh kit ding ahitai. Hiche petna chun Hashem akap in, chule asei tan ahi. Ichan a hamse kahi hitam, ipi kaboldoh hitam, keiman Israel chate dinga kaumpina leiset chunga kakoilhah in ahinlah, kahenga chonse tauvin, hijeh chun kaumpina kanung lah tou kit tan ahi. Namtin vaipi ho lah in, tohthang in kaum tan, gancha ho lah jeng in jong seilen kaum tai. Chuphat in Metat, amin kiseidoh ngailou, hiche vantil lenpen pa hi na. Hunga Hashem koma hung ta chu. Hashem, hiti lom chun kap hih in na. Le vantil le sangpen loi hin tin hunga Hashem koma. Hiti lom a chun kap hih in na. Nang khel in kei joh puldou ing kate. Chubanga chun kap ta hih in ti chu. Ale Hashem in ipi asei tai. Hiti chun nahunga nei lhamon got na ahi a le, nang naphah jou lou ding muna kakisel ding, lai chu kakap thotho ding ahi na, tia asei ta chu. Hashem in. Hiti chun Hashem in vantil chungnung ho akouvin tin asei tai. Hung uvin, nang le kei ka in a kache u hitiuvin, chule galmiten ipi alo tauvam gaveu hite. Kintah in Hashem in avantil ho se chu, vantil ho se toh chun ache uvin, amasang uva Jeremiah hu themgao chu achen ahi. Hashem in hiche inpi chu amu phat in hitin asei tai. Tave monga hiche hi ka in chu ahi. Ka umna chu ahin galmite ho, galmite ho alut uvin asunga adeicha bep abol tauve. Hiche phat chet a chun Pathen akap in, hitin asei tai, Ka insung chunga ichana vangse kahi hitam? Ka chapate ho hoiya um nahiu tam? Ka thempute ho le ka Levite ho hoiya na um gam u hitam? Nading uva ipi kahin bolpeh thei ding ham? Avel velin kahin gihsal uvin, ahinlah nanghon kisihna nanei tapouve. Aseimin Jeremiah ho themgao aseipeh in, tuni nikho hi, kei hi, tuni nikho hin, kei hi mihem khat in achapa chang khat seh dinga, khatuna bolna dinga, khupa asahpeh a, achapa chu, hiche noi laitah a chu thina ato tabang chan ahitai ti chu. Hiche nikho chu. Ahile, hiche jou jou a chu ipi tai, Hashem in Jeremiah themgao chu akou phei ta chu. Akou phei a ipi asei tam? Chen lang Jeremiah, chen lang, napu napa te Abraham, Isaac, Jacob kathoudoh tan ti chu. Chen lang Mose jong kathoudoh tan ti chu. Ahile ipi asei tai? Khat, Jeremiah chun, ken Mose kivuina kahepoi ti chu. Mose kivuina ken kahet lou pi, hoiya kathoudoh ding ham ti. Chen lang Jordan vadung hola dunga khun gasam len lang ipi nasei ding ham? Amram chapa, Amram chapa thoudoh in kati le chun hung potdoh tante ti chu. Tima chu ipi ti tai? Gache a, amasapen tah a chu Jeremiah ho chu Makpela ko a chu gache ta chu. Kapu kapa te ho, kapa te ho lungset tah in hung thoudoh uvin, Pathen henga ngaichat nikho, nakingaichat nikho u ahung lhung tai tia gakoudoh ta chu. Ahile Abraham hung thoudoh a, ipi asei tai? Ipu ipa te ho chu hung thoudoh uva, ipi hung sei tai? Jeremiah themgao, ibola tuni nikho a ipi nidang toh ipi akidamna um ahi a, nei hung koudoh ham ti. Jeremiah in, kahepoi. Ajeh chu, ana sei ngei ngei henlang le, keiho khanga bon, hitabang ana kisoh khalou a, ibola nang khanga tai nasosah ham tia, ana sei ding hi chu. Ajeh chu, Jeremiah in kahepoi ti. Jou jou Jordan lang ajot na, Jordan vadung, Jordan vadung lang ajot na, ipi asei kit tai? Amram chapa, Amram chapa hung thoudoh in ti. Le Amram chapa ho chu hung thoudoh a. Amram chapa chu hung thoudoh ti chu Moshe Rabbeinu chu hung thoudoh a, ipi asei tai? Ipi ti mong mong hi a tuni nikho nei kaithou ham ti. Ipi ti adonbut nai? Kahepoi ti ta chu. Ahile Moshe Rabbeinu chun vantil ho tua ihet u chu nale, vantil Torah ikisan ding kona Moshe Rabbeinu vantil ho tua ikinel e tiu chu nale. Chulai a vantil ho tua chu ana kiloikhom u ta chu. Hiche phat lai a chu, hiche phat na chu Moshe Rabbeinu kal ta vantil ho koma chu, vantil ho nanghon nahet u ham na, ipi ti dinga kei hi tuni nikho a eikithoudoh ham tia agadoh chu. Ahile vantil hon ipi ti ana seipeh tauve? Amram chapa nahet ta em? Houin theng chu akisuchim tan, chule Israel chu kaimangin aum tai atiuvin ahi. Apet pet in Hashem in, Hashem loupina von, ana vonpeh chu Moshe Rabbeinu in abot tel jengin, akhut alu chunga angamin pate ho komin tin asei tai. Sorry, pate ho kom chu alhun geiyin ta chun athong jeh chun akap phei peh tan ahi. Pate hon ahenga hitin asei tai. Moshe, Israel te kengoi chingpa, tuni nikho hi, nikho dang toh akikhetna ipi um ham atiuvin ahi. Moshe in adonbut in, kapa te, pate ho, nahet lou ham? Houin theng jong kisuchim tan, Israel jong namtin vaipi lah a kaimangin aum tai ati. Apet pet in, amahon jong avon u abot telin, akhut u aluchung uva angam akoi uvin. Ache tauvin houin theng kelkot alhun tokah uvin akap pumpum in hiti chun ache tauvin ahi. Hashem in amaho se chu amu mu in, hiche nikho chu sepai te ho Pathen Hashem in, ka le mauna le puldouna, kisuhgenna theina le khaodip pon kisilna nikho tin akou tai tuni nikho. Pate ho chu kelkot khat na kon, kelkot khat ache uvin, amasang uva thilong um bangin akap lhung tauvin ahi. Chule Pathen apuldou tan, chule Pathen apuldou tan ahi. Ichan geiya vangse hitam, lengpa akhangdon laiya, hampha a, ateh nunga hamphatna neitalou chu. Houin theng akisuhsetna chun Abraham chu Pathen henga ahungin, akhamul le asam abot tel jengin ahi. Amai avoh in, avon abot telin chule aluchanga vutvai anu tan ahi. Houin theng sunga chun avah le in athong jeh chun akap len, amao le tan ahi. Aman Hashem koma aseiyin, kei hi ipi dinga midang toh kikheh a kahi hiya, hitabanga ja le jumna a um a kahi hitam ati. Vantil chungnung hon hiche chu amu phat uvin, agol gol in, ahung uvin, chule hitin asei tauvin ahi. Lamlen ho jong ahom keu hitauvin, chele vahle ho jong aum gam tapouve. Jerusalem dinga lampi, Hashem in Ache le vale ho, tanti anei louna ding uva nasep ho chu Israel in kutpi ho teng le achunga ache le vale uvin, tun iti thip a thip jeng hitam. Hiche pet na chun Pathen in vantil sangpen ho henga, achunga ahung in, chule aheng uva, hitin asei tai. Ipi dinga agol gol a nakau ham ti. Amahon donbut uvin, van le lei lengpa, nahin ngailu a Abraham dinga kabol u ahi, na insunga ahung in akap in ahi, ipi dinga nadonse lou ham. Aman aheng uva, Hashem in aheng uva adonbut in, hiche kangailut tah kaloipa hin, atonsot a um dinga mun ajotna dinga eidalhah a konin ka in in ahung khapon ahi. Tua hi kaloipa chun ka in a ipi ahung bol ham ti. Abraham avinu in Hashem koma aseiyin, van le lei lengpa, ipi dinga kachate nakai manga chule, namtin vaipi ho lah a khut a napehdoh hitam ti chu. Ibola napehdoh hitam. Ale, ibola Beit Hamikdash asuhset tam. Keima in, chulai mun a hi Yitzhak chu nathunun na jeh a, kangailut pen tah Yitzhak chun nanga dinga kana todoh got hilou ham ti hi chu. Ale, Hashem in Torah akou ta chu. Aphotchet dinga na. Chate ho Torah chu, Israel chaten Torah na nit talou jeh a, hitabang dinmun chu ato chu na le. Hashem in Torah chu akou ta chu. Torah hi photchet dingin hung hen tia akou ta. Le Torah chu ahung ahi a le. Abraham in Torah koma chu asei ta chu. Kachanu, Israel chate dinga nang sakhi a pang dinga hung in najahcha lou ham na. Vannoi leiset a nampi ho jouse koma nakivetsah le a chu, koi ham na nasang a chu, Israel chate bou lou ham. Ibola ama dinga, ama douna sakhi a pang dinga nahung ham, najahcha lou ham tia ahung sei ta chu. Ahile, Hashem in Abraham koma asei ta chu. Ikhat ho, eiho, Hebrew thuchang 12 ho, 22 ho chu na, akou ta chu. Aleph bet ho nabon uvin hung uvin. Israel chate sakhi dingin hung pang uvin ti. Israel chate douna sakhi dingin hung pang uvin ti. Ale Abraham in ipi asei tam. Aleph. Nang hi najahcha lou ham, Israel chate douna sakhi dinga nahung na, sakhi a pang dinga nahung najahcha lou ham ti chu. Pathen in Torah kisan ding nikho a chu. Keima na Pathen na Pakai, Egypt a kon ahin puidoh pau keima kahi tia kipatna chu ipi thuchang a kipan ahi, ipi thuchang a kipan ham het uvam. Aleph a kipan. Aleph a kipan chu. Hiche nikho a nakisan u chu koi ham, Israel chate bou hi nang najahcha lou ham nahung hi ti, tia asei ta chu. Hitima bang a bet dang hung thu la ta lou. Gimel tah pau chu khat suh kai ta chu. Hiche a chu Yitzhak Avinu hung kit a. Van lei lengpa, kapa in eitodoh dinga chu. Neocha jong kana kitam poi na. Ibola nangin, hitabang a hi nanga dinga ka ikhat jing a. Hibang bang a nanga dinga kana kipehdoh a ibola nangin. Kachate ho hiche jal a kachate ho ibola nahuhhing talou ham ti chu. Ajou chu Yaakov hung kit ta chu. Yaakov hung kit uva ipi asei tai. Van le lei lengpa. Kapa in, sikha. Lavan koma kache ta chu. Lavan koma kache a, Lavan avel vel a in lhep lha. Esau in jong kachate tha ding ana got. Kum hijat jong kachapa Yosef in akijop ma kum hijat genthei kana thoh. Hiche jouse dinga ibola kachate hin nahuhdoh lou ham ti. Ale, ipi ti hung kidonbut tai. Hashem in, hiche jou jou a chu, nom deh lou chu Hashem. Moshe Rabbeinu hung kit ta chu. Hashem, van le lei lengpa, kei hi, Israel chate kum 40 jen, nachate, migilou te, tah kan puihoi leu. Hibanga mi phunse te kan puihoi leu va, akana jouse, akiphinna jouse kana thoh a. Ibola hiche ho jouse dinga nangin, ahinla Israel gam neilutsah kit lou nalai set na. Hiche ding jal a chu ibola, hiche ding jal beh a chun Israel chate hi ibola nakhoto lou ham ti. Kana talou. Hiche phat a chu. Hiche phat a chu Moshe Rabbeinu in Jeremiah ho koma asei a. Chin lang kamasang in chin. Israel chate chu gave vah u hite ti chu. Israel chate gave dinga gache u ta chu. Jeremiah in adonbut a. Iche na thei hitapoi chu lampi chu. Athi kijam chap jeng tai na. Eini gache na thei hitapoi ti le hin. Moshe Rabbeinu in angai poi, che teitei ding ahi tia hi che hon ata chu. Jeremiah masanga che a, Moshe Rabbeinu ta che a, aga che hon a le hin Babylon vadung aga pe hon ta chu. Ale, mi jouse in Babylon, mi jouse Israel chate ta kikaimang amu uva chu. Sorry, Israel chate jouse kaimang a um ho jouse chun Moshe Rabbeinu amu phat uva chu, Amram chapa hung tai, Moshe Rabbeinu hung tai, eikihuhdoh diu ahitai ti chu. Kipah tah uva, thanom tah uva um u ta chu. Phat a chu vana kona oi hung dinga, hiche mite ho hi thichai gam a kikaimang dinga thu kitansa ahitan, upai um tapoi, kai ta hi um den diu, amaho kihuhdoh thei talou ding ahi tia, ogin a hung ging ta chu. Ahi phat a chu ipi hung ti ta, Moshe in ahin seipeh uva, kachate ho, kachate ho, nangho chunga hi thutanna kisutchai ahitan, nakinungpui kit thei talou diu ahi. Ahin Pathen olmo hin, Pathen mama in nanungpui kit mai thei u ahi tia asei ta chu. Hiche phat lai tah chu upai nei mong mong nei talou phat uva hi, ipi ti tai, mipi ho chu athong jeh a akap tauve ti chu. Hiche hi aseina ahi ti chu. Ipi ti mo, Babylon twipi panga kakap tauve ti chu na le. Hiche la asei u chu. Hiche tua, hiche lai a akap pet u hi aseina ahi ti chu. Hethem u chu na. Hijou jouva chu ipi ti tai. Mi jouse chu hung kap tau chu. Kachate ho hi ichan geiya hamse hiu tam. Mipa neilou chaga ngen ahi tauve. Moshe Rabbeinu in chu jou jouva chu nisa ahin gaosap pan ta chu ipi dinga ka galmite hon Beit Hamikdash suchim dinga agalutna chu ibola nisa, ibola nangin nana seite, ibola nangin navendoh lou ham ti chu. Navah chu gaosap chang hen ti chu. Nang jeh a, nang vah jeh a tua hi Beit Hamikdash thima um ahitai ti chu. Moshe Rabbeinu cheuva, akaimanga pang ho, sepai ho chu na le, sepai ho koma chu asei ta chu. Nangho kagihsa lou nahi. Hiche kachate ho hi thina melse a natha lou diu, abonchakei uva natha chimit lou hel diu, mipa masanga achate natha lou diu, chanute masanga, anute masanga chanute natha lou diu. Ijeh inem tia hiti nabol uva le phat khat hung um ding, hiche phat teng tah le chun, chanute ho jouse, aphulahna nachung uva hung um teitei ding ahi ti chu. Ahinla, ihet ma bang uva chu, athu mang talou. Nute ho masanga, chate ho atha tau, pate ho masanga, chapate ho atha tau, ta chu, um ta chu. Hiche phat hung hi phat na chu, ta chu, tabang thil melse tah, akichai ding kona, ipi hung ti tai. Rachel menu hung doh ta. Kap ti cha hung kap ta. Hashem masanga hung kap ta. Ipi ahin sei tai. Van lei lengpa. Yaakov in, hibanga eilungsetna ka dinga kum 7 jen na atoh a. Kakichen hon ding phat hi phat na, kapa in eijou lhep hon a. Ka u nu joh, aji dinga apansah ahitai. Kei hi, kei bon, tahsa le phe le vun nei, thisan nei mihem kahi a, nel dia leiset bep ma kisem kahi a, ka u nu dinga ka thangthip lou a, ka thangset lou a, hi a, nang ipi dinga, nang Pathen achungnung pen tahsa phe le vun neilou pa chu, hiche milim semthu ho bep dinga hi, thangset a nahi ham, thangthip a nahi ham ti ta. Hashem in, adih e ti ta. Hiti asei tai Hashem in. Vana vanchung sangin Rachel ogin chu hung, Rachel in achate ho dinga akao chu akija tan, lhamon ding anom tapoi. Nga tan Rachel, namitlhi chu kithi in lang, nga jeng tan. Ijeh inem tia le, achaina teng tah le, nang ding jal a, nang mitlhi jal a, Israel chate jouse chu, hung kinungpui kit diu ahitai ti. Phat khat teng tah le hung kinungpui teitei diu ahi ti. Jouva kum 70 jouva temple khat na hung kitungdoh ding ta. Hichan chu hung hita. Temple khat. First temple hung kikhat na. Doh nom nei uvam? Bar Kamcha ho chu second temple hi a lamkai pun sei no. Lamkai hai nem phat di ham. Ale la. Hichan chung. Kei phat chu hichan chung hitan tale. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.